Dawqcawq puq ma. Yawqnan janr uirjir nae. Maqsar ma yawqjir deuq-awr lawr, lavuir taq laer maqnaqler nya nya lawr. Tiq pov tiq nyiq smr, dawqcawq puq ma, nymrcif heu-awr sharnoeq hawq ma. Yawqnan luf nae yamawr coer mirnae laqghaq caer mya lawr. Aerkhawf ni iqbax sarpyaeq ma, lavuir sawq nar maqnaqler nya nya-awr. Taqnaq coer dur. Awq-ar lawq, nymrcif khawf ni-eu, smq mir tiq mir heu-anr sharnoeq heu-eu รายการ aryamq lafkhoer-awr lawq. Nymrcif nar yawshuif shuif laer ghae-eu yaerbof dzawq yaf lawr. Aqnymr aqmyanmyan lof lar-anr lof-aer lar-anr luf mae-ar lawq. Nymrcif khawf nyiq ghaq mae nar, nymrcif nar li nga. Nar nymrcif aqyawf nya baenae tsawrmyanr aqjeq laer kur-aer, aqjeq arcar le laer yawqha bi nae navmq lar ma-ar lawq. Nar iqnan aqjeq garkawv nae maeqlar-euq laer lawr nar, tiqdui tar siqdui aernae saqlaqma ardeuv baenae aryamq bifnaeq ma-ar lawq. Ardeuv bae ghaq. Yawqnan luf dawqcawq puq ma de-ar lawq. Yamawr joer mir-aer guiqlanq huiqma-ar lawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawf ni arziq laer kur ma, arjeq arcar nar jir maqyuif-ar lawq. Ngar heugar yaerdawq kawqnymr jawr nae yaerbof smr khof yawqkov bae jawrluf ma de-ar lawq. Yawqnan dawqcawq puq ma de-ar lawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawf ni aqbiqlar laer kur-awr nae, heugar yaerdawq kawqnymr baenae nyiq khof tiq khof jawrluf ma. Dawqnyaq aqgar nae jawr nae oe laer lawqmur arciv nae navmq naeq sher. Ngar nar khawf ni tarkirle bae jawr nae jawrle ma-ar lawq. Haiq-eu khof nar beu smr khof tiq khof jawrluf nga lawr, yaerbof jawr jir lawr. Yaerdawq kawqnymr bae jawr nae jawrluf ma. Ngar khawf ni mawrmuiq nae oe nae gar taqmuiq paw jawr par le ma-ar lawr-iq. Nawr nya nyiq-aq, aqma aqda nae bi bavkamr nae oe laf maqngeur nar nuima keuvkeuv yaerbof jawrle ma. Aqma aqda nae aer-awq ni aqnymr yaq-anr keuvlar ngae yawqha gharduq ghoerjeq mya gardanr coeq mya. Gardanr coeq mya jeq. Biflar lawr nar. Gar ardanq aqjox bae le khawf muiq-a. Aer-awq ni yawmuiq-aer jawrlaf mae lawr. Tiqjeq ya aer le-euq ngeur nar gawr, narhaq nymq jawrluf deuq laer ngae, kawr oke nar, nar yawqnavluf ardanq bae ngae myaqmyaq nae teu shaev pyeuf mir lawr. Yaq nawr armyav khof byan laer nymr. 17 khof byan nawr. 11 khof byan-eu. Nar teu shaev lafkhoer nar, yawqha daefmawf lof-aer daef aryamq pyeuf nga lawr lawr nar, myaqmyaq ni nawmaf teu shaev taef-aer jawr-a-awr yawqha nav-awr. Tiqjeq yawq yawq รายการ yawq-awr ni laf-anr sawq mae-awr ni, heukhof dovle-euq ngaq nae maqlaf anr-aq siq lawr anr beu. Ghawqmya ghaq-a siq-ar lawr myaqmyaq ni nar aqbur deuq laf-anr luf-a ngaq nae. Nar teumirnae ปกติ heudeuq naeq-aer laf-anr ngae heulof ngaeq ma lawr. Ngaeq tar ngaeq ya ngaeq nga nar-awr. Tiqjeq maqnga lawr. Nar, arlawr haeq gar baenae hawqlar iqnyir deuq-anr baenae bisiq bikaq mawf mir-a guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawf ni, bofdav laf nya taef aqkar nmr ba arsaq saq-aer ngae, ghaq aqnyir heu nyiq-aq nae khawf guiqlanq bishar caw ma daef arlawr nar, iqbax sharpyaeq ma arlawr nymrcif uir tae uir yoer nya arlawr ardanq bae ngae nae lav uir taq mirnae, nar, yawqjawr navluf hawluf deuq nar siqnya mae lawr nar uir lar shawq ngeur nar beu maqpar naqler nya mae lawr lawr nar hawshoe jir-eu aer-awr ni aryamq tsaqlar mir danq bae lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Nymrcif nar aqyawfnyaf, aqyawfnyaf khawf ni heugar heudmq bae jawrluf mirnae lawr, Kalizaq jan jeq-eu pardmq nae jawrluf-eu mirnae-eu, kar nmr ba nawnyaf maqdur ler-awr หัวข้อ-awr, nawr aqjeq หัวข้อ yur laer lar-iq. Jawrdeuv nyiq, ngar jawrdeuv smr bae caevkeuv-a. Aqcawq tercaev luf nga lawr. Aqcawq tercaev luf-eu, ardov dovlar mir aqcawq tercaev nga lawr. Nawr bi saq meuq-awr, taqmae arkhof yawnyir lawr hawr khawf ni aqter dzaw le-euq mirnae nga lawr nar, nawr nar bi sawq-anr nar, aerma arkhof nae nmr, aqjeq paq nga maqaer caev nya nga, aqsur aqter dzaw le-eu laer heugar deuq nae khawf ni ir nga lawr nar, tiqjeq ja nya aernar ngaq ha khawf ni, ngar khawf ni laer aer nga lawr, saqlaqma paqtaqnaq nar maqngeur ya yawf nar heugar jawr nae zaqdeuq lof-aer lawr sanqbof dzaw nga lawr, zaqdeuq lof-aer laer nar heugar maqjawr deuq nawr bur maqsiq nya nga lawr, heugar bae nar zaqcu-eu jawrduq khawf pyeuf-a nar heugar bae jawr nga lawr yawf. Nawr car naq jeq geur jawr keuv maqlaer mae. Gar kof khof jawr nga. Car naq jeq ม.1 ถึง ม.6 jawr jir nga-awr nar หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ pyeuf, เจ้าหน้าที่ pyeufluf ngar-awq ni ปี 4 jawr jir nar, heugar jawr nae ปี 6 khawf ni dzaw maqjawr lawr nar khawf ni, Aermawf geuf nar beu Miqyaer-euq dawq dzawluf mae laer lawr nar, heugar bar tiqsiq tiqpov khawf oe-aer khawf dzawluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae lawr nar, bisiq bigaq mawf mya yawqjawr navluf, heugar guiqlanq shar tafler-anr maqaer, jawrnan ngae nan khawfni oe oe-aer guiqlanq shar tafler-a taef-a. Aqda saqlaq lof yawqjawr navluf jawr nae maeqnaeq laf mae lawr. Tiqgar paw taeqlar nae ir-eu laer maqngeur nar yawf maeq mae lawr nar, teumirnae nymq-mr maqtae sanqbof maeq jir keuvlar maeq-awr. Mar-iq, nymq-mr maqsaer เวลา ni gharduq guiqlanq shar nae danqbae ma lawr. Nymq ngaq ha dawqkawq taq aqnyir zif guiqlanq shar danqbae naeqlaf mae lawr. Aqdui-aq nuima tiqsiq taef-aer guiqlanq khoer Miqyaer guiqlanq sharlar ma lawr. Ghawqshaq gaqdaq Miqyaer ma nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda-eu guiqlanq dui mya haeq nawr muiq-awr yamq tiq yamq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma haeq ngaq ha ma. Maqbymr maqnya lawr khawfni nawr-aq sheuqghae lafkhoer ngaq ha ma janrnya mae laer ngaq ha jama nav taef ngoer ngaq ha gar ya urler-awr nae ngaq ha ya ngaeq ya tur dov heu aqda ngaq ha ngaeq tur luf durni ghaq yani maeq-aer hawr nae nawr jawr nae shaq shaq ngamaf dawqtawvluf, nawr jawr nae shaq shaq dawqtawvluf nawq lafkhoer navmaq Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok nar aqgaf ter bae laer. Nawr ter bae laer, yaeqgui gui nar yaerbof ardeuv tiqkawv lof-aer gui nya ma de. Nar kawr gui saqnar ngaeq ngaeq ir nya. Ok, danqbae nya taef-a. Khoernar laer pyeuf nga-awr. Ngaeq ngaeq-eu-aq nawr danqbae ghae-awq-a. Mawrler taef mawrler. Nawr danqbae-eu aqpawr paw-aer mawrler mae. Ok lawr. Nymrcif aqjeq garkawv nga nar, garkawv jawqdeuv smr-anr lawr aqda lor, Arbar lawr, Kalizaq jan jeq pardmq lawr. Heu ngaq ha, ngar nar khawfni kakhof ghaq Yeqsur Kali mae laer aer uqdzan ya taq ma lawr. Mirnae Yeqsur Kali aqjox ghae-awr nae aqjox kakhof naeqlaf nga laer aqdui. Heugar ngar nar, jawrgeuf jeq ngaq kawv yurdov taqlef-a lawr. Ngaq-euq ghaq yalar-eu khawf ngeur hawr nae, ngar jawrgeuf par ghae jeq khawf ghawqmya-awr mirnae ngar nar ngaq kawv yurdov taqlef-a lawr. Mirnae ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 38 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doedov-aer ca ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr nae, naef sanqpaq haeq-awr kav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr biftaq ler-euq mae. Nymr nar, arjaq tiq nar khawfni Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le-euq minav laer mae-a lawr. Mirnae jawrgeuf jeq tiq ghae le-awr ma. Jawrgeuf jeq tiq garkawv uqdzan nar khawfni Miqyaer pyeuf-awr uqmaq maqbyav zir nae Aqda Miqyaer naeq-aer jawrluf mae laer garkawv uqdzan nawqba tiq nar lof mae deuq-a lawr. Mirnae Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 2 gar heulof-aer taq mae lawr. Ardanqbae ngae nae Miqyaer dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer ardanqbae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Ki-a lawr. Heugar aertaq nar-euq Aqda Miqyaer nar beu uqmaq byav zir daef ghaq-awr nae aqyawf nar Aqda nga. Aqjeq mirnae nar, aqjeq mirnae tov ya aer nga nar, Aqda Miqyaer bae bae-eu tsawrhaq maqjawr nga. Aqyawf nar aqdui ha-anr bae ghaq nga. Heugar ardanqbae ngae dawq jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae aertaq lof durni, ardanqbae ngae nae aqyawf jawrluf-awr nae dawq khoer-aq, aqjeq gharduq nga nar bae gharduq hawr nae paraer mawf nar, Miqyaer heu aermawf nar beu Miqyaer-aq uqmaq byav zir daefluf-awr nae tiqjawr-iq povlav parlar maqbaw lawr Miqyaer nar. Aqjeq mirnae nar, gar aertaq lof durni-awr ardanqbae ngae nae jawrluf-awr nae aqkar aqdui, aqkar kar yir keuvni laer ya aer nga lawr-eu, aqkar kar yir keuvni jawrluf-eu Miqyaer nga laer lawr. Khoermirnae gar paraer taq nar, heu nar khawfni tiqjeq ja parya aernar beu Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer jir paraer mawf nga lawr. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali jir mirtsaq khoertav ya aer le nar aqyawf shiqshaq tiqbyan tiqlof pi-awr nae mirtsaq khoertav yaq Kali nga. Aerlawr khawfni aqyawf muir-eu deuq nae saef-awr nar arsaq saq-aer ngae darkawq laf-aer tavkhanr shir maeq-awr heulof durni, Yeqsur Kali nar khawfni Miqyaer-euq armar paw nuirluf ghaq nga. Aermawf nar, Yeqsur-awq Miqyaer dur, Miqyaer-awq Yeqsur-eu dur mirnae lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf Yeqsur oeka-euq heu lawr, aqjeq gharduq nga nar, aqdui tsawrhaq yaq-anr bae kakhof jeq bifnaeq nyani gharduq oeka nga laer lof-aer ghaq bifnaeq-euq mya lawr. Khoermirnae, dzawgeuf jeq nyiq bae ir-anr ma. Dzawgeuf jeq nyiq nar khawfni mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer daefluf-eu mae nae tiqjawr, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuv-a siq. Aqyawf yawqjeq navluf-eu maeqhu nae daefluf-awr jawrluf-awr, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr jawrluf javluf-eu mae. Ya aernar, heu yawqjeq navluf-eu maeqhu nae, awqsoeba dzawgeuf jeq tiq bae aryaq-eu durni lawr. Aqyawf-aq ardanq bae ngae nae jawr nae, yawqjeq navluf bae jir ngae khawfni aqyawf jawrluf nga. Aermawf nar beu, jeqzaq maqaer, tsawrhaq maqaer hawr nae, arbawq burlaf lawr, mirtsaq tanqkhawr-eu burlaf nar, aqyawf yawqjeq navluf aqyawf-anr bae maqghoe nar maqbae nya-aer taq lawr. Mirnae Miqyaer nar, aqjox ghae Miqyaer nga nar, aqdui tsawrhaq yaq-anr khawf gaq mae lawr. Aqjeq mirnae nar, yawdov dov laer tiqnan mawrlar nar, khof nan yawqnan-anr bae boeqboeq luvluv-eu jeq nan bae-awr nae, tsawrhaq yaq-anr bae nar, aqyawf shaevdzeuf-a ghae durni bae kar-eu laer taqmaeq lawr. Mirnae heugawr mawrlar nar, aqjeq jeq banq nga nar, Aqda Miqyaer, Yaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar heu smr ghaq mawrlar mae nawq. Heu aermawf nar, Aqda Miqyaer nar beu bae-awr nae, nar Yeqsur Kali nar beu kakhof ghaq-awr nae Yawshawr Saflar beu cawba ghaq-awr. Khoermirnae, heugar aermawf nar, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav daefluf mae nar beu, aqdui Aqda Miqyaer beu shir-eu maqbaw mya lawr. Aerkhawfni, Miqyaer-euq aqjox-aer nae, aqcawq Miqyaer beu yawmyaq ni jawr mya lawr. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoertav pawr le ngae tiqjawr, Miqyaer yawqjeq nav Miqyaer jawr mya lawr. Heu nar aqjeq nae taev taq nga nar, mirtsaq-eu burlaf nae lawr. Maqngeur nar aqdui tsawrhaq yaq yaqsiq tsawrganr yur nae taev taq-eu nar, ya aer nar, maeqnui-anr khawf maqmawr nya nae naqbawr-anr khawf maqgaq nya khoerdeuq nga lawr. Mirnae aqdui ghaq bifnaeq mawf nar, aqdui-euq Miqyaer-aq, heu yawqjeq navluf maeqhu, aermawf nar beu, mirtsaq tanqkhawr maqbae lar mirtsaq-aer, khoerpav maeqhu pawnae jawrluf nga laer lawr. Heugar mawrlar mae lawr. Khoermirnae aqdui dzawgeuf jeq smr bae ir-awr ma lawr. Dzawgeuf jeq smr nar, mq khoertav jawrluf mae laer taq, Yorhaq deuvma 6 deuv-aq 38. Aqjeq mirnae aernar, ngar mq-anr nae oe-euq-aq, ngaq-euq nuima tsaq-euq lof-aer or-eu laer oe-euq maqngeur. Ngaq-anr khaer ghae lef-euq ghaq nuima tsaqni or-eu laer oe-euq ma. Aqcawq ba aer-eu durni lawr. Heugar byacaevni mawr mya lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar mq-anr nae oe-aq, ngar nuima tsaqni ur-eu laer oe maqngeur. Aermawf nar beu, heu nar beu Yeqsur Kali nga lawr. Aqjox-aer nga nar, Miqyaer yaqyo tiq ghaq taef jawr lawr khawfni mirtsaq yaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf yaqyo tiq ghaq hubaw yaqyo ghaq laer ya aer nga lawr. Hubaw yaqyo ghaq khoer tiq ghaq taef jawr lawr khawfni, aqdui ha bifnaeq laf nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaq yaq-anr par-awr lef ngae, Miqyaer tsawrhaq yaq-anr ghawqshaq gaq-awr aqyawf gaqdui dui-euq mirnae, duidui-eu nar beu teunav taf-aer jeq jeq beu tiqjeq maqpar jav mae-awr. Mirnae aertaq nar, aqyawf Yeqsur Kali yashir ngae jir, yashir keuv-ar ngae aqyawf guiqlanq Geqseqmaqnir yarkur mae, guiqlanq shar maeq-awr, bawqtsuif bawqtsuif deuq-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr aqyawf-euq myavbir shiq lof-aer yoerkale nar, navtaeq mr-eu aqyawf tiq hmq shar nar, huqmaq huq ngaq-anr nae dzeur-ir nya nar bi dzeur-ir naeqlaf. Aerkhawfni ngar nuima tsaq lof-aer maqngeur, nawr nuima tsaq nui-anr shir-euq lof-aer bi ur naeqlaf laer shartaq maeq-awr lawr. Mirnae gar paraer lef nar beu, aqyawf oe-euq ha, aqyawf nuighanr tiqshir mr laer oe mr nga. Aqsurghaq nuighanr bishir ni nga laer nar, Aqda Miqyaer aqyawf-euq Aqda lawr, nuighanr bishir ni gharduq oe nga lawr. Yirmaer nar, nuighanr shir jeq nar beu aqdui tsawrhaq yaq ya aer lef nar beu, khoerngae zir nar beu, aqjox-aer nga nae, yawduima khaq-eu laer ya aer mae-a. Yawduima khaq-eu iqbax burlaf mrluf baqda mirnae, heunav taef mr-eu nar, ya aer nar aqdui tsawrhaq yaq nan-anr nae maqaer, nuinoeq noeq gar nae khawfni iqbax ur laer nya mya lawr. Khoermirnae, Arsaq saq-ar ngae Miqyaer aqyawf huqbaw yawqyawq bi oe ka-awr nae aqdui-euq gharduq bi kanr shir le nga lawr. Aqyawf shaqyanq yadaq maeqlaf-ar nar, tsaqtsaq ni aqyawf shaqyanq yadaq maeq-ar lawr. Aqjeq nga nar aqyawf khaeq-awr kav jeq yadaq-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq tiq ghaq nar khoerghaq beu Yeqsur aqdzaq maeq-awr Yurdav Irsaqgaqliqoq laer kur-eu-aq lawr. Khoerghaq nae aqdzaq gar jir yadaq hawr nae nar, aqyawf nae mr-eu gar deuq nar yawduir ma-aer yanqler paq-aer ghae deuq-ar lawr. Aqyawf aer nar, aqyawf beu Jarlif yawoer lafkhoer nar beu Morseq nar beu nuinanq nuiyaw-anr dzaeqdzaeq laer mae-awr nar mirnae Jarlif yawshuif lafkhoer nar beu Yeqsur Kali mawr-a mya lawr mirnae aermawf nar, aqyawf nuima tsaqni maqngeur-eu Miqyaer nuima tsaqni oe lof durni arsaq saq ngae Miqyaer nuima tsaq lof-aer urbyan-awr nae aqyawf par-euq daeflar-awr nae smq nan smq mir lmqbymr bafpaq-awr nae par-euq daef-ar ni jawr 40 nan, 40 nan nar aqyawf-euq zaqlanr deuq maqaer khoerdeuq nae jawr nae nar arsaq saq ghae nar aqyawf khoertav ghawqdav ler nae aer yaf nar, aqjeq-ar nga nar, ngar jawrduq jawryar laeqhmq ir ma laer aer-euq heu nar beu aqdui jan-eu tsawrhaq deuq gharduq nga lawr. Aqjeq mirnae nar aqdui aqyawf-anr Yeqsur Kali aqdui hageuf ngae tiqjawr aqdui jan-ar ngae aqdui Yeqsur Kali nae daq-euq shaqyanq ya aer nar aqdui khawf tiqjeq jaq-ar nar tiq ghaq tiqjeq jaq-ar nmr yadaq luf mae mirnae aqdui aermawf nar, aqkar gharduq aqdui haqnymr nae ya laeqhmq taq nga laer lof-aer ghaq bifnaeq-euq mya lawr. Mirnae jawrgeuf jeq oe bae ir-anr ma. Jawrgeuf jeq oe nar boeqboeq lufluf-eu jeq nan bae maeq-aer nae tiqjawr, Yorhaq deuvma 1 deuv yaq 2 nae 3. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Boeqboeq lufluf yawqjeq nav bae maeq-aer nae tiqjawr, heu nar beu mirtsaq tanqkawr bae-awr nae narma yawshaef ircuf burlaf hawr nae yawqjeq nav-euq bae maeq lawr. Khoermirnae aermawf nar, dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer nae jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr maqghoe nar tiqjeq-iq maqbae nya-aer taq lawr. Khoermirnae khar baetaq-euq yawqjeq navluf khawfni aqyawf-euq gharduq taef nga le lawr. Aqjeq mirnae nar, ya aer nar aqdui boeqboeq lufluf aernar beu tsawrhaq yaq khawf ngeur, jeqzaq khawf ngeur, heudeuq nga lawr. Ya aernar beu aqdui tsawrhaq yaq-anr beu aqyawf gaq jeq mirnae aqyawf aqghaer shaevdzeuf durni baetaq-aer lor durni lawr. Heugar aertaq nar, aqyawf-anr maqghoe nar tiqjeq-iq maqbae nya nga aertaq nga. Heu nar aqdui yawjeq maqjav ngae, teugar aqdui jawrgar tiqjeq noeqshaq hawlanr jeq javlar-awr nae, nar tiqjeq noeq maqdov jawrluf ngae tiqjawr, aqdui noeqkeuv nya-aq, Yeqsur Kali-anr yanoeq keuv mae lawr. Aqjeq mirnae nar, heugar ya aer lef nar, aqyawf-anr ghoe nar baetaq-eu durni aqdui shaqzanq tiqjeq keuv-ar ngae, ya aer lef nar beu, shaqzanq khoer nae caevbuq mawf mya lawr. Aqjeq mirnae nar, shaqzanq heugar nae maqdaq coer baqdanae aer lawr khawfni, aermawf nar, heu dawqtawvluf lafkhoer nae lawr, Yeqsur Kali-anr ghoe lafkhoer aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr aqdui shaqzanq heu ghaqler mae aer lawr durni, heugar baetaq-euq nae nar nmr tae nar beu maqtaf ler nga lawr. Aer lawr khawfni yawjeq majeq aermawf jeq pyeuf ma lawr. Heu nar, yawqjeq navluf tiqjeq-iq aqjeq aertaq nga nar, aqyawf-anr maqghoe ni baetaq tiqjeq-iq maqjav nar beu, aermawf nar beu, yawqjeq navluf aqyawf-anr bae yawghoe-awr nae aqyawf nae baetaq nga laer gar byacaevni mawr mya. Aqjeq mirnae nar aqdui tsawrhaqzaq arsaer 100, arsaer beu 30, 32 cuf mae le. 32 laer dawqlof-aer taq nga taef-a. คงไม่ได้ 32 taef maqngeur lawr. Aer-awr ni aqjeq ghae nae sawr taq-euq maqsiq. ก็ไม่มี ngar khawfni คำตอบ maqsiq nya taef ก็ไม่ได้ คงไม่ได้มีแค่ 32 taef-a. Tsawrhaqzaq-anr aerkeuv ngae 32 laer dawqlof-aer aerkeuv. Aermawf nar beu aqdui aqlaf heu nar jir lawr. Aermawf nar, aqlaf heu nar beu tiqjeq jaq-ar tiqjeq gar ur nya mae lawr. Aqkuir nar khawfni can gharduq hawr nae myavnuiv nar khawfni maeqhu paw le mawrnya ni gharduq aqyawf baenaeq taq nga lawr mirnae, aermawf nar, aqdui Kalizaq deuq lawr. heugar tiqjeq aernaeq mawf nar, aqdui urnya sharnya jeq jav mae lawq. Teumirnae aqdui aqlaf aqkuir aqlaf tsofluf durni aqdui tiqghaq tiqjeq jav nae Miqyaer nae baetaq mirnae lawr. Teumirnae tiqghaq tiqjeq jav nae Miqyaer gar urnya mae laer lawr. Heulof-aer ghaq bifnaeq mya lawr. Mirnae jawrgeuf jeq ngaq bae le-awr ma. Jawrgeuf jeq ngaq nar khawfni Miqyaer pyeuf-eu mae laer taq mae lawr. Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 5 nae 7. Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr, diq-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-euq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf yaqkav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Heugar lafkhoer nae mawrlar nar beu, aqyawf Miqyaer pyeuf khawf Miqyaer lof-aer pyeufdui jir-eu lof khawfni aqyawf nyaeftaeq taq nga laer-aq, aqyawf maqnoeq-a laer taq lawr. Mirnae aermawf nar beu, Yeqsur Kali aqyawf Miqyaer pyeuf lawr khawfni, aqyawf tsawrhaqzaq shiqshaq pi-awr daefle-eu baqda mirnae, naef saqdaq nae murjur jur gar maqaer, hawr nae tsawrhaqzaq nae daeq gar maqaer, hawr nae diq-aer kov gar khawfni yadaq maeq lawr. Mirnae aqyawf-eu gar mawrlar nar, Yeqsur Kali-aq lawr, nuinanq nuiyu arnav anr-awr nae aqjox-aer aqdui ha-anr gaqnaeq nga laer mawr nga. Teumirnae aermawf nar, aqyawf-aq Miqyaer lof-aer dur lawr khawfni, Miqyaer lof-aer dur-eu jeq ngaer-awr nae, aqyawf tsawrmyanr arnavni par muiq lawr khawfni aqyawf byaerdzae yaf-awr nae, kuirlaf yaqkav geuflar nga lawr. Heunav taef mr-eu aqyawf tsawrhaqzaq lof-aer daefle-eu baqda mirnae, aqyawf shiqshaq pi daefle nga laer-aq, awqsur ba aer yaf luf durni lawr, aqyawf shaqyaq ghawqmya jeq yadaq mae lawr. Aerkhawfni, aqyawf arsaq saqlar ngae, aqdui-anr kakhof naeqlaf mae lawr. Aqjeq nae kakhof naeqlaf nga nar, aermawf nar beu, Yeqsur Kali siqnar beu, aqdui kakhof jeq gharduq mae lawr. Mirnae aqdui, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqluf durni aqdui aqyawf-anr yajan nga laer lawr. Mirnae aqyawf tsawrhaqzaq lof-aer daefle nga laer-aq, ya aernar, aqyawf jir tsawrhaqzaq lof-aer daefle nga laer lawr. Aqyawf Miqyaer pyeuf nga laer aqyawf siqnya mae. Aerlof khawfni aqyawf Miqyaer pyeuf-eu jeq heu-anr maqnoeq ni lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf aqdui tsawrhaqzaq gharduq kuirlaf yaqkav geuf, kuirlaf yaqkav geuf, aqdui tsawrhaqzaq gharduq kuirlaf yaqkav geufle-awr nae, nar tsawrmyanr, aermawf nar beu aqdui iqbaxzaq tsawrmyanr gar nae aqyawf Yeqsur Kali nae lavpar naeq nga lawr. Mirnae heugar aermawf nar, heu dawqtawvluf-anr ya aernar khawfni, dawqtawvluf nar Yeqsur Kali-anr toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae lawr. Aqjeq mirnae nar, garkawv uqdzan ngae nae kakhof-aq Yeqsur Kali mae laer taqluf dur mirnae lawr. Aqdui Yeqsur Kali ya aernar, aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqyawf yawmyaq jeq shaqzanq daq-awr nae, maqngeur, heunav taef mr aqyawf murjur jur gar khawfni yawmyaq jeq yadaq maeq lawr. Mirnae aermawf nar, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, aqdui daefzir lafkhoer maqaer, hawr nae daefjeq daefkawv ni yawmyaq jeq parlar mae laer lof-aer ghaq bifnaeq-euq mya daef lawr. Mirnae jawrgeuf jeq ngaq kawv nar gar nae arsaq saq-awr nae jawrgeuf jeq gar le-awr ma lawr. Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le-eu minav. Jawrgeuf jeq tiq nar khawfni Miqyaer pyeuf-awr mqmaq maqbyav zarzir nae Aqda Miqyaer nae-aer jawrluf-eu mae. Nyiq, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer daefluf mae. Smr, mq khoertav jawrluf-eu mae. Oeq, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf bae-eu mae. Ngaq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer aertaq-euq durni, ngar heugar nae ghaq yalar jeq jeq nar khawfni, naqba oeq teu kawr mya lawr. Aqjeq mirnae nar, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf bae-euq mae aertaq mirnae lawr. Aqyawf nae maqbae lawnmr-aq, aqdui mirtsaq khoertav yajawr lawr maqsiq lawr. Aqjeq mirnae nar, aermawf nar, aqyawf bae ngaq laer-aq, aqyawf gar bi ur mawf mir-aer baenaeq lor durni lawr. Yawqha khawfni, yawqha heugar yajawr le lof-aer pardur mirnae lawr. Yajawr le lof-aer parngeur hawr nae nar, yawqha daefzir bae parhaw khof lef ngae, yawmyaq jeq arma jeq dzeurlaf ngae, yawqha nae mrjeq mrkawv parhaw lef nar khawfni, tiqpawf-iq hawnar gar maqgeur-a lawr mirnae, aermawf nar, aqda aqma nae bijawr le-aq ngeur mae. Aerlof khawfni aqda aqma navmaqtser Miqyaer aqda aqma-anr nuima toeqciv-awr nae heugar bijawr le-euq heu-aq, Miqyaer guiqlanq tiqjeq baqda mirnae, aqnymr nar tiqjeq sar tiqjeq tiqtiv sar tiqtiv aqlawq lof-aer dzawgeuf jeq jav mae lawr. Smrkhof aqyawf khof jawrluf nga laer-aq, ya aernar tiqpov-aq nav ghaq baq baq lar-eu maqaer, hawr nae noeqshaq lar jeq jav mir-a. Aerlof khawfni teujeq javlar ngae tiqjawr, Miqyaer bae ghoe-eu lafkhoer ghaq yurgeuf ma laer lawr. Mirnae boeqboeq luvluv gar bae-eu aer ngae tiqjawr, aermawf nar, ngar khawfni maqaer, aqsurghaq maqaer ma heugar tiqghaq tiqjeq ja nae-aq, Kalizaq pyeufluf baqda mirnae uqduq tanqnymr yale-anr ngae tiqjawr, yapyawr ya laf maqngeur nar, hawr nae tiqjeq janr heu nar beu Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq pyeuf nga lawr. Mirnae aqdui tiqghaq tiqjeq ja nae Miqyaer gar-awr nya mae laer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq huiqma de lawr. Nawq-eu garkawv nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nga yawawq laer nar-awr, Yeqsur Kali teughaq-euq garkawv ngar aqda nae maeqnaeq laf gar noeqdov-ar nya. Geujeq majeq, คือ tsawrhaq myaqmyaq nae-aq laer aer nga, ngar guiqlanq dawq maqngaeq nya, maqmaeq nya nya laer teudawq ngae nga. Nar, aqsurghaq aernaeq-awq ni, guiqlanq dawq maeq-awq laer aernaeq nar, yawjeq majeq yaerbof maqjawr deuq-anr jeq narhaq-aer nar ngar jeq har laer aer sawr nae คือ maqmaeq nya laer teudawq-aq tiqlar maeq lawq lawq. Nar-aer khawfni aqda saqlor aqduimaf-anr baenae jawrnan nga nan jawrmaeq-awr yawqha nan-awr, maqjawr-aq, nawr awqpar-euq laer la. Aqsur maqkaq, aqda yawqjawr nan maeqnaeq laf mae. คือ Yeqsur nawq-anr bae aqjeq muiqnaeq laf laer lawr. Khoerhmq aer nya ngeur nar, haeq khoer nga guiqlanq dawq maeq-eu laer lawr. Nar teumirnae aer-awq ni yawshuif shuif-aer tiqdawq par par aer lawq naeqlaf nar jawrnan nga nan nar, ardanq bae hmq nar, aqduimaf-anr bae Miqyaer aqjeq laer muiqnaeq laf laer beu nymq-mr beu aqdui ha beu aer nya lar-euq mya lawr. Yawjeq majeq nawr aer lawr hawrkhawf คือ tiqkawv taef-a nar, ngar lawnmr-aq ngar yawqha oe-euq ma. คือ taq oe laer par aer-a siq heugar deuq-anr. Aqjeq mirnae nga aernar, arkhof aqjeq tiv mirnae lawr hmq ngae lawr nar, tser oe khof aer nga heu nga. Aqjeq tiv mirnae taq oe laer aer-a nga nar, ngar nar oe mawf-eu laejae-eu khoer lawr. Nar aerkhawf ni, ถึงแม้ nawnyaf-euq sher nar beu aqda aqma nae aer nae bi oe, aqda aqma Miqyaer, Miqyaer aqda aqma mae toeqciv nae lawr, teujeq dzaq-anr nae lar lawr hawrkhawf, khoer ghawqmya jeq barda bar nae yaerbof jawq tsawrjaq yaerdawq khawf nymr taef maqngeur. ก็คือ yawqgar navluf lawr myaqmyaq ni, nymq-mr hawshaev marjaev myaqmyaq ni aqda hawr nae aqma nae paq laer dov noeq mya. เพราะว่า yawqha nuinoeq, yawqha nuima tmq lawr, ardzaeq myaq nya lawr tsawrhaq heu. คือ aqduimaf-euq shaev taef maqngeur ya de, yawtiv teu shaev nae hawjeq teu shaev nae aer-awq ni, aqduimaf shaev nar aqgeu jeq nga nar, ngar yawqha can nya lar-eu ni tiq hmq, ngar ghaq anr-eu beu. Nar nymq-mr aqjeq maqanr nga nar ngeur baf baf-eu, ngar tiqjeq saq ghaq ngeur baf baf-eu mirnae, aqgar hmq nar aer-awq ni, tiqdeuq-aq nar bu maqdur paq da-awr ma-awr laer sar naeq nar bu jav pawq lawr khoer tiqjeq nar, aer-awq ni nymq-mr ปัญหาใหญ่ aqduimaf gharduq nar, ngaq gharduq-aer ma ปัญหาใหญ่ก็คือไม่มีตังค์นะคะ nar, aerkhawf aqjox lawr hawrkhawf ni-aer ma, ก็คือสุดท้าย Miqyaer kur nga. Nar gawr yaerbof lafkhoer-aer Miqyaer kur tsawrhaq ghawqmyani jawr taef-a. Yawqha nav kur mae, nawr ngaq-euq gar mr-awq, haeq ngaq-euq gar mr-awq. Nar heugawr bae par noeqdov lar mya. Yar-euq yawsanr ghaq, aqjeq laer, aqyawf-euq yar baenae yar bimr ler ni gharduq lawr. Canr-ir ngae, aqjeq laer, gar maqmr ni jawr nga laer lawr, tsawrhaq lawr, aqsar jawr nga laer aernae, aqyawf beu mawr nae nar aqyawf-euq yar bae gar bimr ler tiqnan gharduq aqjeq aer-a, marbyav tiqbyav bif ma laer. Nar teumirnae, ir ngaq uqshawq bawnae kur khoer urbar uqcif cif-ir leur nga. ปกติ nar beu ประเทศไทย nar 5 โมง 5 โมง 5 โมงครึ่ง nar, 5 โมง bar par mar pawf armyav laf-anr bae jir laer, 5 mawr mae, armyav laf-anr nae danqbae, yaef laf-anr nae danqbae. ก็ประมาณนั้น myaqmyaq ni tov lof ghae paq lawr lawr. Aer-awq ni, อย่างต่างประเทศ nar heulof khawf maqdur paq lawr. คืออันนี้ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ yar yawsanr khoerghaq uqshawq bawnae kur khoer bar naqliq tiq laf taef-aer dzaeqlar khawf kurkur can-aer nga. Nar saqsaqlar ngae aqyawf nae aer-eu lof-aer tiqbyav bif nga nar yawqghaq navluf lawr. Gawr tiqbyav bif. Nar aer heu arbar heu bar nar aqjeq mawf geuf nga nar, aryamq bif-eu gar aer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae, nymq-mr aqduimaf lawr, heusaer lawr hawrkhawf ni aer ma, Miqyaer kur-eu khoer Arshaev maqdur ler, arkhof maqdur ler lawr hawrkhawf tiqdeuq nar lawr nymr yaerbof jawrluf ngar nae arkhof myav dzaeq geuf-a. Aqjeq laer kawr le, jeq laer kawr, armyav khof bya-a. 38 khof taef-a siq-a. Teumirnae myaq jeq dzaeq ghaq smr ghaq teu-e. 38. Irkanr ghofler nae เบส 3 jawrle laer aer-eu khoer-aq. Nar, aerkhawf ghaq, aqgeu shaer-anr kur lawr khawf Miqyaer kur-a. Gawr kur. Nar khawfni, ngar tser ghaq bipyeuf ma laq, ngar mr ir ma laq laer nga lawr, khoer pyaq khoer deuq lof-aer lawr. Nymq-mr hawr kur le khawf ngar mr ir ma laq laer nga lawr. Nar teumirnae aqdui haq nar tiqgar leu ma. Aerdawq gaqler nae oe dzeur-eu nga. Aerkhawf aqjox yamr khoer-a maqsiq. Ngar awq ni aerdawq bae ngae, ngar yawqjawr nae awq lor ngaeq mya. Ngar dawqcar car gharduq yaerbof jawrle. Aernar ma dawqcar car gharduq, kiqtar muiq-aer dawqcar car mawf nya nga. Aqni keuv ปัญหาใหญ่ nga-eu nar yaerbof jawr nar jir nawmaf ngaq lawr noeq maqsiq-awr tiqtaf tiqtaf. Par yaerbof jawr aernar maqnoeq dov tser beu tiqtaf tiqtaf tiqmawr tiqmawr jawr jawr ir paq-aer. Tov noeq maqlof-a. Aqjeq laer noeq nar. Yaerbof jawr mir-aer Jarlif heugar duq taef-aer duq yawr. Teumirnae ma teumirnae yaerbof teu duq lawr tiqmawr tiqmawr tiqdeuv tiqdeuv-aer jawr nawr jeq laer noeq bi laf. Sanqbof maqjawr le ngae de. Sanqbof jawr lof-aer kanirsaq aqjeq heulof-aer jawr paq laer awr. Nawr arcuiv taef taq nya. Yaerbof jawr-eu aer mirnae maqdur ler-a laer noeq nae lawr. ก็คิดว่า tiqtaf tiqtaf hawmawr jawr paq-aer nar. แต่ปัญหาใหญ่ nar ngar nar Miqyaer dawqcar car mawf mir-aer yaerbof jawrle nga. แต่สุดท้าย Miqyaer haeq lawr heulof-aer zmq luf-a. Aqsur-aq aernya, nishawr paeq ba nawmaf aernuir gha maqngeur de. Nawmaf heugar lafnyir nae irdov nar nymq-mr nae saqlaq laer kur mae nga. Ngeur mae-aq. Nawr aqgeu deuq bae awq par luf laer. Par kaw. Par kaw. Aqhur nmr mawr le-aq. Par laq par kaw baw le-aq nawr. Ngar tiqpov le hawr shirkav ler nya. Armawr manr kaq miq dawqyaef yaef mir maqle mawf nya nga. Nawr nar, lawcaf-anr bae laf. Paqsang. Paqsang saqlaq ma. Nar nawr le gar aqsur-aq cawq saqlaq. Lawr, maeqpyawq mawr nae mq nar mq saqlaq artsaq armyav tsaq jawr. Yaerdawq khawqnymr tiqtsaq taef mq-eu ghawqmya tsaq jawr-a. Maqgar siq heumyav tsaq irdov dzeur-eu mir. Aermawf geuf nar beu. Naeq ngar jeq aerkeuv-awq sher. Aqgar ngaeqkeuv le. Ngaeq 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 jav-aer ความจำ tiqkawv-aer ya jawrle-eu garkawv. Yaerbof jawr, yaerbof jawr garkawv. Saqlaq laer kurlar mae. Saqlaq laer kurlar, ok. Maqsiq-awr nuisar bae ba saqlaq lor. Wer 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 wer. Maqbi kur mawf-awr aqyawf keuvni aer taef-a lor. Yaerbof jawrle nya lafnyir irdov nar saqlaq-awr laer kurlar nar saqlaq ma-awr laer kur nar. Deuq lawr. Deuq lawr kurlar. Bi kur mae. Ya ngaq ha khawfni irdov irdov-aer tov dzaw haw ngaq lawr nar bi kur mae. Nar tiqpov kur ngae caf hu dmq laer tuvlar tuvlar. Maqngeur li laer aer lawr tov lof-aer saq mae khawfni. Aqyawf saqdaeq ngar nawmaf Yeqsur Kali daefmawr nae mir-aer saqlaq laer kur nga. Gawr yawnuiq yawghanr khoer-aq taeflar kawr maqdur ler-eu ya. Nar teumirnae nymr Sanqpaq Yeqsur garkawv aer keuv nga nawr Sanqpaq Yeqsur teu teu tiqghaq-euq garkawv baqda baenae lawr. Mirtsaq heu dawqtawvluf laer nga. Shir hawr-eu yawdaef-euq garkawv toeq-eu nga. Yaq maeqlar heu beu mawrdo lafkhoer beu maeqlar laer aertaq mya tsawrhaq beu toeqshir toeqdaef pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur tov nga. Sanqpaq Yeqsur-aq toeqshir toeqdaef pyeuf nga. Nawr yashir-aq, nawr yawdaef-aq laer heugar hmq ปัญหา pyeuf nga. Nar teumirnae aqsurghaq maqkaq Yeqsur Kali-anr jan nar, kawr toeqdaef-eu bi toeqdaef. Aqsurghaq maqjan ngeur nar toeqsaef. แค่นั้น nawq nae yurdov laf-euq nar beu, Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le minav-aer laer aerkeuv nar beu, แสดงว่า Sanqpaq Yeqsur-anr bae aerkeuv luf nga heu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe-eu minav-aer nyiq par nymq nyiq par 2026 khof byan nga lawr. Heu nar Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar nae guiluf nga lawr. Heu maeqshi laer aerluf nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaefle mirnae aqjeq pyeuf-a. Aqjeq-a teu laer lawr, nymq mr beu daefle dzeur-euq mirnae aer nya-eu mya lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, heulof-a, tsawrmyanr heulof kurnaeq-a laer lawr. Khoerngae ba nar maqanr nga teu tsawrmyanr jeq laer ya kurnaeq-a laer. Aerkhawf ni Meqsirya laer nmr beu kakhof-eu ghaq laer nmr aermawf-eu mya lawr aer beu. Nar Yeqsur laer aerkhawf kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu geuf mae. Nar, yawjeq majeq ardanq bae-eu jeq nar nawq nae aertaq jeq laer nga laer ngar teu nar mawr-aer gui sher. Ardanq bae kawr lawr. Miqyaer pyeuf-awr maqbyav zarzir nae Aqda Miqyaer nae jawrluf-eu mae. Miqyaer pyeuf-a laer mawf-eu nga. คือ Sanqpaq Yeqsur maqdaefle mirnae, mirtsaq khoertav maqdaefle mirnae, khawf aqyawf khawf jawrluf-a laer mawf-eu nga. แสดงว่า haeq bar bae parya ghawqler nga nar ardanq bae-eu gar lawr. Aqda hawr nae Erwa bae-eu gar, เพราะ aqda hawr nae Erwa bae-eu gar nae hurbar maqlaqkir-anr keuvni Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq pyeuf-awr maqnawq taeq le nga siq. Nar teumirnae, hawr ngae ya lawr khoer-awq jawrluf mae de laer mawf-eu pyeuf nga. Teumirnae, nae aer-eu nar, Miqyaer pyeuf mae laer mawf-eu nga. Smrtif Miqyaer, smrtif Miqyaer, smrtif Miqyaer laer aer teu, haeq khoerngae nae jawrluf-a laer aermawf-eu nga lawr. Lawr nar, aqgeu teu bae par mawrlar nga aernar, yawjeq majeq ardanq bae sanqbof laf nar beu aqdui-anr dur-eu laer tiqdawq-anr nga gawr bae. Aqkaq dawq nar beu, aqkaq dawq nar marjawv dov-a le. Tar nyiq ghaq taef-aer jawr nar, arnyaf laer ngaeq-a. Tiq ghaq taef-aer jawr nar, ngar laer ngaeq-a. Aer-awr aqgeu ngae maqkaq smr ghaq, nar smr ghaq nae aqduimaf laer jawr nga lawr. Nar haeq lawr nymr ธรรมชาติ aqduimaf laer dovlar mya lawr. Nar smr ghaq taef-aer jawr lawr hawrkhawf ni aqduimaf laer dovlar mae. Teumirnae แสดงว่า ngae อย่างน้อย smr ghaq jawr nya. Nar yaerbof lafkhoer byacaev taq smr ghaq jawr. Nar teumirnae แสดงว่า Sanqpaq Yeqsur khawf jawr laer lawr nar, ข้อ 2 nar jeq nga laer, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer daefluf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer daefluf-eu mae. Heughaq aqda hawr nae Erwa navmaqtser par yaw yur nya. ยุคไดโนเสาร์ laer kur. ยุคไดโนเสาร์ maqkeuv le nga siq. Mirtsaq maqbae minav-aer jer แสดงว่า hawrngae ba yaerbof lafkhoer nar, mirtsaq heusiq aqjox ghae, คือ bof-anr taq nmr maqjav ya. Aerkhawf aqjox ghae laer jawrlaf laer dir-aq, nawmaf noeqtaq ma mirtsaq heu Miqyaer maqbae minav-aer aqjox ghae-a jeq. Yawcuiv ni, belav-awq. Yawbae yawlar jeq maeqshi, yawbae yawlar jeq maeqshi, yawcuiv ni jav jeq lawr. Jeq maqsiq larni, nar aqjox ghae siq jeq. Nar, khoerjir nae nar beu Yawbanq yawlanr-aer nga tiqjawr, แสดงว่า ghawqmya jeq jav-eu jeq mya. Aerkhawf yawbanq yawlanr-aer jav-eu laer lawr. Nar aqjeq mirnae garpar hawlar nga nar, Miqyaer Lucifer-eu baenae nawqka le ngae, baeka le ngae, mirtsaq-anr bae baeka le laer aertaq. Nar heu aqda hawr nae Erwa maqbae minav-aer bi nawqka le nga heu. Nar teumirnae แสดงว่า hawr nae paq khawf mirtsaq jav nga. Aerkhawf ni yawbanq yawlanr jav jeq nar, aqgeu deuq nae par siqlar nga nar, Miqyaer mirtsaq heusiq-anr bae taef par ngae, ardanq bae ngae yawzanr hawr yawshaef laer birpav ghae mae lawr. Yawzanr yawshaef birpav ghaq nar aqjeq pyeuf-a. Lawkaq laer jav, hawr nae mir-eu lawkaq. ก็เอาไปตาม ghawqmya jeq duqduq daqdaq-aer aqjeq nae bae-a jeq. Ardanq, heudeuq beu dawq nae bae-awr lar khawf, tsawrhaqzaq nar beu shaq. ก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง dawq nae bae-aq laer aertaq nga. Nar teumirnae, awqshoe ba gar dawq baenae-awr jeq dawq-anr baenae aerkeuv-awr mae le. Nymr dawq-anr baenae aerkeuv ma maqngeur nar, dawq teu tiqjeq jaq-anr paq aerkeuv nar, Sanqpaq Yeqsur bae toeqmaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bae toeqmaeq nga dawq teu. Dawq yaerbof awqshoe khoerdeuq dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-awr dawq khoer Miqyaer nae jawr mae laer-anr khoerdeuq aqgeu deuq-a laer. Khoer hmq lof-aer aer ma. คือ dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf mae laer aertaq. Nar teumirnae dawq teu dawq de Sanqpaq Yeqsur baenae toeqkeuv nga. คือ Miqyaer bae ngae dawq heu baoq-anr nga khoer daeflar-awq aernar daeflar mae lawr Sanqpaq Yeqsur nae aernar. Tur nae can-awq aernar tur nae canlar mae lawr. Jeq shirkav taq-awq maqnga, bar baf-anr taq-awr bof-ir sof-ir jir-awq maqnga. Oedov-awq aernar oedov mae lawr. ก็คือ Sanqpaq Yeqsur-anr bae khawf par toeqmaeq nga dawq pyeuf-a laer lawr nar teumirnae, OK, ยุคไดโนเสาร์ อะไรก็ maqnga, jawr maqjawr maqsiq-a nar คนอีกเรื่องหนึ่ง ngar-awq ni maqsiq nya jov ghae-a laer nar-awr nar, mirtsaq khoertav jawrluf-eu mae. Khoertav Mq khoertav, mq khoertav jawrluf mae, mq khoertav jawrluf mae laer ngae tiqjawr, mq aqjox ghae-a laer aernar, aqjox-aer paq nya haeq nymr sharnoeq hawsher mq teu aqjox ghae jeq-a. Yawcar paq, yawmyaq, yawhuiq paq. Gar sirlir civ nawq ma lawq-a. Heulof ghae paq laer noeq mya. Heulof taer ghae lar-aq jeq jawrmuiq paq-awr maqdur. Lurpav. Yawmyaq pov sharnoeq lar mae, garma canduq jav mae-aq, garma ya can mae-a. Aqsur-aq aernya-awq. Aqbeqlav aqjox noeq nya. Aqbeqlav aqjox noeq nya. Aernar aqjox noeq nya. Nawr tiqnan ya jawrler nawr aqjox ghae laer maqnoeq nya. Mq khoer, mq khoertav ya jawrler-a laer nar, noeq mya. Noeqkeuv haw ma, tiqpov nar noeqkeuv haw ma. Noeqkeuv haw ma ler-eu aqyuif paqtaq nar, mq khoertav lekeuv nar, yawqha garma can mae. Aermawf nar beu, mq nar beu, ya nar beu, le le maqbaw ngar lawr mq nar beu, huiqle maqda ni huiq mirnae lawr. Nar teumirnae laer, คือ nawqtaeq duq maqjav, le dui duq maqjav ni laer laf, tov jir dzaq-a laq. Miqyaer nuirmanq garjav jeq nar-eu. Heu doe doe-aer yadzaq ngae ma lawr, doe doe-aer yadzaq ngae. Aernar, smqtiv jav-aer aqda lof tiqpov maeqnaeq gharduq mae le. Miqyaer-eu mirkhanq nar tiqtiv laer nar, gharcae tiqtiv laer nar, mirtsaq-eu tiqtiv laer jav-aer le. Tov maeq, tov aer gar, tov maeq gar, maqaer dov nya-a yawlaeq maqngeur-a. เพราะว่า maqmawr haw beu. ก็อยู่ในจินตนาการ aerkhawf yaerbof lafkhoer bae yahaw ngeur nar, yaerbof lafkhoer bae yahaw ngeur nar, baqlaq tirsu meuq tiq hmq aer keuv taq nga lawr. Nar, aqgeu jaqsiq Eqdeq yarkmr tiq hmq jav nga lawr. Tiq paq-aer keuv nar, laqkhaq caer jeq jav, khoer ghawqmya jeq jav laer nar, ngaq-euq muiqmawr de heu tiqgar jawrlaf ir maqngeur. Aerkhawf ni, ngaq-euq muiqmawr mqtav mirkhanq laer ngae tiqjawr คือ yawqjeq navluf kuf-aq laer taq nga. Nar yaerbof lafkhoer mqtav mirkhanq shuir saer, pyur, pyur, saer, shuir hawr nae saer gar jir myav aqkaq dawq beu-awr. Mirtsaq yawrtav nae puiq jeq jeq muiq jeq jeq deuq-anr, shuir hawr nae saer mae, เพชรพลอย teudeuq shuir saer pyeuf nga-awr saer, เพชร nar beu saer nga-awr, พลอย shuir saer, aqkaq dawq teu nya jav. Pyur shuir saer. Haeq nymr baw nawqtaeq duq jav-a. Nyaeftaeq duq jav-a nymr baw-a. Nar teumirnae ก็จินตนาการ awr arnavni hawrjeq nya laer lawr. Nar mirtsaq heu siq-anr bae haw ngae tiqjawr, aqdui haq nae haw ngae, muiq laer nga laer haw, poeq laer nga laer aer-eu khoer, mq khoertav jav nga. Nar shuir iqnan povsaef povsaef-aer shir ngae keuvni povluf-eu shuir teu hmq aer ma nymr le. Yapov mya kawr yapov mya kawr ya zmq mirnae lawr. Kaqmur, kaqmur ya yaer dzaq ir deuq nga lawr. Kaqmur yaer dzaq ir mae kawr yapov ya zmq nar, pyurshuir myawqganq jav mirnae iqbax yaf pyeuf nar maqngeur-a de. Pyurshuir yawq-aer keuv mirtsaq dov ya cawq nga lawr. Nymr tsawrhaq heu tiq heu taef nga heu nymr. Heugar nuiluf mar jeq tivmir tiv-aer aer ma. Kawr tiv nga lawr. Kuvlawv heulof laer-aer daeqcaev nar khawf tiv. Aer-awq ni, heugar heudeuq navmaqtser-aq, yaerbof lafkhoer aertaq nar, mq teu aqjox ghae-a laer aer keuv taq gar hawr nar, shuir saer teu nae tsov taq. Garma khawf shuir nae khawf taq, saer nae khawf taq. Nar khoertav maqngeur khawfmya jeq-eu siq-ir lafsiq-ir laer aer mya lawr. Aqjeq laer aer le, aqjeq laer aer le. Doeq yawmya jeq saer nar bu khawfmya doeq jav mae lawr-awr. Keu maqaer jircoer nya ngaq jir ni-euq nar aerkhawf ni nymq-mr aqdirmaf hawluf nar meu khaqlo saer teugar hawluf nga lawr. Ma mirkhanq ni teugar kawv hawjeq dov mae lawr-awr. Ma mirkhanq-aer keuvle nar teu pov gar aer keuvle nar, keu ngar yawqha paqmar dir pov gar nmr teu nar maqmawr haw ya. Aerkhawf pukaq-awr khoer lawr, laer lavbeuf dov khoer lawr. Khoernav ni ghae mae ngar jir mawr haw ma. Kawr khoer nar arnavni par anq poeq maqsiq gawr nae nae, nar teu garkawv tafler nar ma mirkhanq jir dov nga dov-a. Ngar jir ya le paq nga. Ngar jir ya pov le paq nga. Hawni nymq-aq, Mqtav mirkhanq bae aqter pov uiqtaq taw taef-a ma-ir. Kawr jav nar maqbif ya jeq. Aqnyirmaf pyurshuir myawqganq aqgar jav nar, jeq-aer bi laf. Nuima ghawq gar jav mae teumirnae mqtav mirkhanq bae yabi jav ni gharduq, mqtav mirkhanq ya pov uiqtaq nga. Lavma ghawqkawr mae. Mqtav mirkhanq jawrluf nga Sanqpaq Yeqsur. Nar, ardanq bae nga mqtav mirkhanq jawrluf nymr keuv mqtav mirkhanq jawr nga Sanqpaq Yeqsur-a lawr. Iqnan aqduimaf-anr bae jawrjawr Miqyaer cawba naeq lar cawba. Khoernar yawshawr saflar-anr bae nae aerkeuv ma dir ha. Aerkhawf ni nymr nar, Sanqpaq Yeqsur taef aerkeuv luf mirnae nymr Sanqpaq Yeqsur mqtav mirkhanq jawr nae nyiq par khof dzaeqni ngaq-euq irkanr laeqhmq ler nga. Ngaq irkanr taef. Aqdui ha irkanr laeqhmq ler nga de-a lawr. Gar yaerdawq khawqnymr jav gar nae uqduq tanqnymr teu ngaq nae noeq tiq khof nyiq khof aerghaq byanni zmq nae tsov taef. Ngar ปี 2 jawr ngae jawrjir-awr ปี 3 jawrjir laf keuvlar ngae khoerngae jawrjir jaq teu. Tawrnae car nga. Yaerdawq khawqnymr oe nae hawle-eu deuq yamawr taef-a. Nar aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nyiq tanr khof dzaeqni tsov laf nga. Aqyawf taer tsov jeq. Aqyawf taer tsov ni nga de-awq lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur aer nya-eu aqyawf irkanr maqbyan lar siq jeq lar-awq jeq-eu ngamaf oeq ghaq nar jawrduq jav dzeur ma. Aerkhawf ni aqda saqlor nan aer-a, nawq-eu kuvlawv tiq lawv taef-aer laf maqngeur nar, irkanr kanrlan pyeuf laf laer tiqdawq narhaq lawr. Sharnoeq paq-aer nya dawq teudawq mae. Aqbiqlar-awr, sharnoeq paq dur nya de aqbiqlar-awr le. Nar, maqsharnoeq nar tiqnan gar ngae kuvlawv tiq lawf ni-eu aqkuir cawqkuv nae ya yuf nmr laer. Teumirnae pyurshuir myawqganq khawf ya pov-euq taq Sanqpaq Yeqsur haeq de haeq de haeq de ngaq-euq irkanr lof bi ghae de. Lawr dzaq mirnae bidov lawr nar, jeq ngar laer boeqboeq luvluv yawjeq nav-eu bae mae. Kawr Sanqpaq Yeqsur nar teumirnae aqyawf tiqdawq aer-a, ngaq da-anr bae mawrmawf-eu tsawrhaq-anr bae nae laer aer nga lawr lawr aqyawf. Yawawq-aer ngae Miqyaer-anr bae mawrmawf-eu tsawrhaq laer nga. Ngaq-anr bae yamawr-eu tsawrhaq, ngaq da-anr bae mawr-eu mae laer dawq tiqdawq ngaeq mae lawr khoer lawr aqyawf lawr. Nar teumirnae, teudawq-anr ni laer yurgawf ler nya dawq tiqdawq-a, smrtif Miqyaer laer khawf ni laer nya, smrmaq khawf tiqghaq taef sawr nar, เวลานั้น Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawrluf, Sanqpaq Yeqsur mawr-eu ghaq, kawr Miqyaer-anr bae mawr-eu mae laer mawr geuf lawr. Nar tiqnan keuv ngae, ngar de ngar lawr nuighaq maqaer, ngar maqfa tov nya nya Sanqpaq Yeqsur nymq-mr aqdui haq aqbar maqjav taef ภาพจำลอง nya mae lawr tir, Sanqpaq Yeqsur aqjox ghae-eu jeq-a laer lawr pyawq naq, aqghae arnaq khoer aqjox ghae jeq-a laer ตัวอย่าง jav mae lawr. Aerkhawf ni nymq nar beu myaqmyaq ni-anr beu kuiryawf nav mawr doe taq nar paqla khoergawr hmq mae lawr. Paqla, paqla-anr bae noeqkeuv mae lawr. Teumirnae nawmaf maqgaq-a laq, Kalizaq-eu taq aqjeq laer paqla-euq zanr-a laer lawr. Nawr gaq ma. Ngaq nae jawr mae-eu. Paqla-euq Miqyaer-anr bae uqduq tanq laer nawmaf teu heudzar aqduimaf nae Aqkaqyaq nae uqduq tanq la poeq aqpiq teu myav gar maqtanq ni aqjeq yapaq lawr teu dzerdzaq-anr bae larluf nga lawr. Paqla maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur maqmaqdir nar, maqmaqdir nar aqduimaf paw gaqla ner tsawrhaq pyeuf siq. Gaqla pyur, gaqla ner, gaqla nav laer jawr nga lawr lawr. Gaqla pyur nar beu pyur shaqjir yawpyur deuq-anr bae, khoerdeuq-anr bae kur nga lawr. Paqla teudeuq mae. Nar, gaqla nav nar beu, aqdui ha siqnya lof-aer aqyawf ha khawf aqdui ha nav maqtser nav nga. Nar aqdui ha nar, ardzaeq-aer maqpyur, ardzaeq-aer maqnav nar tiqjeq dzaq-aer nar yawner laer kur nga lawr lawr. Nar teumirnae-euq Sanqpaq Yeqsur tiqjeq dzaq nar aqduimaf lof-aer durler-a. Gaqla ner tsawrhaq pyeuf nga lawr. Nar khawf ni gaqla pyur tsawrhaq nar arcuiv uqduq irnmq arcuiv ardzaeq kawr dzeur nae lawr. Aqyawf ha awq nae yawmuiq muiq-aer janrdov naeqlaf mir-aer yawqghaq nav nuinoeq lafkhoer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqpyawq heulof ghae-a lawr, caqmuq khoerlof ghae-awr myavnuiv siqfa pyeuf-awr caqkhanr yawshuir pyeuf-awr nae, laer lawr teu dzerdzaq mirnae nga lawr. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer-awr nae maqbof-anr taq ngaq laer-aq, keuv aqcawq nae cawtser laf-eu laer duq jawr ni cawtser tsawrhaq pyeuf nga ngar tiqpov nar. Yaerbof jawr nga gar khoernav ni maqya jawr keuv nar aqjeq janr jawr gar dur maqsiq mya laer hawq tiqpov nav noeq-ar nya ni. Arni kawr maqtaf-eu yar maqtaf maqtaf nar teumirnae heulof-aer anrlar nar-aq deuv nawr-aq maqngeur nya maqngeur nya laer hawq ni yawf hawq ni aer ma. Nar teumirnae aqjox ghae lawr khawf maqnga. Gawr taq-awq aerkhawf ni aqyawf mirtsaq naeq-aer jawrle-awr nae mirtsaq pyeufle-euq lof-aer durler nga lawr lawr. Aqyawf khawf tsawrhaq tiq ghaq lof-aer oe-euq mirnae, nar teumirnae boeqboeq lufluf bae khawf aqyawf nar aqjeq arsaq saq Miqyaer pyeuf mae. ก็ นี่คือคำตอบที่ใหญ่ที่สุด Jeq majeq nawr irdov lar nae awqsoeq ba ardanq bae ngae narhaq ma lawr. Nawr jawrluf Yeqsur teughaq jeq-a laer narhaq lar-a. Ghoerjeq pawv nav yanqler-a de. Yanqler nya teu nar hawler irjawr nae maeqmaeq jawr ngae narhaq lar nar kawr, saqmawf-anr laer irjawr taq mir-aer nae tawf khof nya mae-awr tiqpawf nav sarsuq jawrgar keuv aqduimaf-anr bae nae kuqbif-anr nyaef mawf-eu deuq lar nar ngar jeq-aer ma. Nae nawr Sanqpaq Yeqsur heulof maqjeq-aer aqjeq awqni aerlar nya pawq lawr. Nar mir-a, yawawq-aer tawf khof nar, kawr Miqyaer mae. Kawr Miqyaer mae nar nawq Miqyaer-aq jawr-a laer narhaq nar lawr. Ngar yaq-anr khawf ni yawjawr nawq aernaeq ma. Nawq Miqyaer maqmawr lar ngaq ma-iq laer aernar nawr, nawr Miqyaer guiqlanq jacawq Miqyaer maqya mawr mirnae, teuter dzaq-anr bae nae, ขอบคุณพระเจ้าเถิดที่ไม่ได้เห็นพระเจ้า เพราะว่า aqjeq-a, Miqyaer mawr deuq yashir-a. Miqyaer mawr deuq yashir-a. Aqjeq mir yashir-a. Aqjeq mir shir-a. Aqjeq mir shir-a Miqyaer mawr la. Aqyawf saflar mae aertaq mq-a. Aqyawf saflar mae. Saflar mawr nar yashir-a. Aermawf nar beu ya aernar, aqyawf yawshaef-aer jaerkav mirnae lawr. Morseq Sirnav gawqjawq bae yawrdawq gawqdawq tser dawq yurlaf-aer ngae, aqyawf narhaq paw taef-aer yamawr maeq lawr Miqyaer bae lawr. Noeqmawf laer nar aqyawf laer yawshaef-aer jaerkav mirnae lawr, yawshaef baqdanae khawfni shir paq-aer noeq. Yawshaef baqdanae shir-eu. ก็ไม่ผิด ก็ด้วย ก็ด้วย yawnyaf majeq haeq nawr, ngar nymq maqhaw nya nya de. Aqdui ha maeqshi jav-eu teusiq mae maqhaw nya nya ni nga. Hawsawq nar myavnuiv bae laer-eu, jir laer navlar nya. ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง Khoer khawfni อาจจะถูก แต่สิ่งที่ hawjeq sof nar beu yawshawr mirnae, nar aqdui ha iqbax pyeuf yawjawf mirnae aermawf geuf. Yawshawr hawr nae yawjawf maqkeuq ler nya laer heu tiqdawq jav nga. Yawshaef hawr nae yawzanr maqkeuq ler nya-eu heu tiq hmq jav nga. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer daeqdzaq taq nar yawshaef hawr yawzanr bae daeqdzaq taq nar, aqgeu ngae maqkaq yawshaef teu bya sawq nar, yawyanr taq อัตโนมัติ ก็หายไปทันที. Nar teumirnae nawr ngaq Miqyaer maqnya mawr-aq guiqlanq huiq nga laer aernaeq-awq lawr. Keu paqcawr deuq-awr ni dur nga lawr dur beu aerkhawf ni paqma dir pyeuf-a. Nawr aernaeq nya taef heugar nae nar gawr, nawr aqdui ha aer-awq ni heulof-aer taq aernaeq de, tiqnya tsawrhaq naeq nar beu aer nya nga lawr gar bae, heulof mirnae laer Miqyaer maqnya mawr Miqyaer guiqlanq jaceuq nawr laer aer nuir nya nga lawr. Aerkhawf ni paqma dir ya maeq-ir ya cawq-ir ya hawjeq nar beu gawr aqdui ha Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer lawr. Miqyaer maqya mawr-aq yawmuiq mae lawr. Aqdui Miqyaer mawr nar yaerbof lafkhoer taq byacaevni yashir mae. Aqjeq mirnae nga nar nawr hawr nae ngar taq yawzanr nga laer lawr nar Miqyaer-aq yawshaef pyeuf-a laer lawr. Jav mae mawflar nya laf. Teumirnae Miqyaer-aq Miqyaer pyeuf, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf mae. Nar teumirnae ardanq bae maqmr bae mir bae maqbae minav jawr, mq bae mir bae bae ler nae jawrle-awr nae mq-ir heu byov-ir byav-ir jer mirtsaq tiqsiq mq par dzaeq-a tiqtuv maqdzaeq lar khawf ni aqyawf daefluf-eu Miqyaer pyeuf nga lawr. Heu nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae aerkeuv luf ma. Teumirnae aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur khoer nar teu teulof ya aer nga lawr. Aqbeqlar nawr aqjeq garkawv yurlaf-aer hae danqbae ghae khawf-a nawr. Ngae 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 ir-awr. Ngaq nae ngaeq laer ngae jir mya yuf-eu laer. Ngar pan ngae kaq-anr danqbae-awq lawr nawr beu. Yawqha nar laer cawq pu ma shir-a lor-eq. Ngaq smr nar Aqbeqlar laer kur ma. Gar aqnymr civ lar khawf ni lawr gar Kalizaq jaqjeq lafkhoer gar nae ngar nar dzawgeuf jeq smr jeq yurduq laf ma. Aqyawf uqdzan nar khawf ni Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae smr yawq Miqyaer pyeuf mae laer jawr gar tiqnyiq smr laer yurduq taq ma. Ardanq bae jeq nar yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer nar, nyiq jeq jeq nar khawf ni yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer, smr jeq tiqjeq nar khawf ni yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer laer mae. Nar nae yawqjeq jeq tiq lafkhoer tiqkawv laer jawrgeuf lar ma lawr. Yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer lawr. Teumirnae jeq laer aer nga nar, Miqyaer nar beu yawqjeq navluf siqnya-awr nae lawr. Aqduimaf aqjeq mrshar maqkaq aqjeq noeqluf, aqjeq noeqluf nga lawr. Yawdoer jeq noeq maqaer, yawmuiq jeq noeq maqaer, Miqyaer-aq yawqjeq navluf siqnya nga lawr-eq. Teumirnae yawqjeq navluf siqnya nga mae laer tiqjawr, pyeuf-a garkawv deuq khawfni Miqyaer-aq siqnya-awr nae aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq-anr khawfni Miqyaer siqnya jir taq mae arlawq. Khoermirnae, aqgar jarlif tiqdeuv guilar ma. Tiqkawv laer guir ma. Maqtaeq deuvma 10 deuv-aq 30. Aqyawf nawmaf-euq uqduq tsaevkanr yawqkanr navluf-anr khawf guijir taq-euq mae. Miqyaer nar, aqduimaf-euq jeq uqduq tsaevkanr heu dawqtawvluf guijir taq mae arlawq. Teumirnae yawqjeq navluf siqnya mae nae tiqjawr, Miqyaer nar, yawhuiq-awr nae yawma-aer jeq nga yawgor-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gar Miqyaer-aq, yawqjeq navluf siqnya Miqyaer pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq-eu mya. Nar jawrjawr geujeq nyiq lafkhoer le-a ma. Yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae nar, jeq nga, jeq mq hawr mir dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-awr nae lawr, mirtsaq yawrtav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq jeq pyeuf mae gar aqsur gar maeqyaq lof-aer durni, Miqyaer nar yawqjeq navluf mrnya-awr nae tsawrhaqzaq-anr khawfni baetaq mae arlawq. Jeq nga nar tsawrhaqzaq jeq maer bae nga nar, aqyawf-anr bae bi jaceuq gharduq lawr. Mirnae gar Jarlif tiqdeuv gar maqsiq. Lurkaf deuvma 1 deuv-aq 37 lafkhoer, aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, gordui dui-eu ghaq-euq zaqyo laer yabi kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq-euq nuirmanq bif taef-a. Miqyaer yawqjeq navluf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav-eu. Teumirnae gar Jarlif-aer deuv-aer cuiv banq nga lor-e. Gawr nar yawqnav ni gawr yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr nae gordui dui-eu ghaq mae. Miqyaer nar gordui dui ghaq pyeuf-awr nae lawr, mq-aer tav jawr ngae jeq nga nar, ardanqbae nae yahaw kawvle nar khawfni, aqyawf dawq nae bae-awr nae, aqyawf nae maqbaetaq jeq tiqjeq maqjav lor-e. Mirtsaq yawrtav kharjawr kharjav jeq dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-awr nae, aqjeq nga nar, tsawrhaqzaq-anr bae khawfni, aqyawf-anr bi jaceuq gharduq baetaq mae laer lawr. Teumirnae Miqyaer nar, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq maqmya. Nar gar jawrgeuf jeq smr bae le-a ma. Yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae ngae tiqjawr, aqjeq nga nar, Miqyaer nar aqduimaf naeq-aer maqkaq markaq lawr, jawrluf mae lor-e. Aqgar ngamaf jawrgar khawfni jawr nae gar hawluf deuq gar khawfni jawrluf mae. Aqjeq mirnae nar, heugar deuq, heugar lof-aer aertaq lof durni, Miqyaer maqjawr-eu tiqgar maqbaw-a. Aqjeq nga nar heu mirtsaq heu siq aqyawf nae baetaq-awr nae lawr. Yaerle nar khawfni, aqdui Miqyaer bae nae caev yaf ler ma ngae tiqjawr, aqgar caev yaf-ir khawfni, Miqyaer jawr mae-awr lawq. Miqyaer bae nae maqcaev yaf nya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq saflar pyeuf-awr nae, yawqgar navluf jawr nawq ngaq nuima lafkhoer jawrluf mae. Teumirnae gar Jarlif tiqdeuv gar maqsiq. Ghaqkhaer deuvma 17 deuv-aq 27. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yashawq haw-awr, yamawrni Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf mae. Gar Jarlif lafkhoer taqlof durni lawr. Aqdui Miqyaer bae nae, aqjeq nga, aqyawf bae nae bi sharpov gharduq lawr, aqyawf jawrpaw guiqlanq bi sharlar nae gharduq, Miqyaer aqdui naeq-aer maqkaq markaq-aer aqsur aerlof durni lawr, maqkaq markaq-aer jawrluf nga laer. Mirnae aqdui nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu geur mae-awr lawq. Yawqgar, Miqyaer nar yawqgar navluf jawr nae, Miqyaer nar tiqgar taef-aer jawr maqngeur-a lawr. Aqduimaf nar tsawrhaqzaq mirnae tiqgar taef-aer jawr nya-awr nae, yawqgar khoergar laer maqir nya-eu beu. Teumirnae Miqyaer nar saflar laer pyeuf-awr nae, yawqgar navluf jawr nga lawr. Mirnae Miqyaer nar yawqjeq navluf siqnya-awr nae, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Mirnae gar jawrgeuf jeq smr jeq ngaeq-aer nar saqsaq ma lawq. Tiq nar yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nav mrnya-eu Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae arlawq. Teumirnae ngar zaq gha lar-eu, ngar ghaq ya lar nar beu, smq kawr nav-eu smr hmq luf ghaq ya mya. Aqjeq mirnae nar heu nar, Miqyaer-aq smr yawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae lawr. Yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu, nawr ngar jeq noeqluf sharluf maqkaq, Miqyaer nar, aqdui Miqyaer mirnae jaqmyawf maqmyawf dzer nya nga laer lawr. Aqjeq laer, aqdui tiqpov nav beu noeq lar myanr lawr gar mrmyawf mr ngae maqkaq lawr. Aqjeq nga, tsawrhaqzaq-aer baenae mrnaeq laer maqsiq lawr. Miqyaer baenae aqjeq, tsawrhaqzaq-aer bae maqmr naeq ni lawr. Miqyaer-aq mawrluf mae lawr. Tsawrhaqzaq maqmawr khawfni Miqyaer nar siqnya-awr nae guiqlanq bifnaeq laf mae lawr. Nar, yawqjeq navluf mrnya Miqyaer mae nar, aqdui nae noeqtaq-eu jeq tiqpov nav beu maqpyeuf ler nya khawf jav mya lawr. Tawrni Miqyaer baenae shar-awr nae Miqyaer baenae tanqshar nar, Miqyaer-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav laer lor-e. Teumirnae Miqyaer-aq yawqjeq navluf mrnya Miqyaer mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Nar, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae nar, Miqyaer nar, aqjeq nawq ngaq-eu nuima lafkhoer jawr ngae jawr nae lawr. Aqduimaf-eu jeq jarlif tiqcar aertaq nar, nawq ngaq mawrdo heu Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf laer lawr. Teumirnae Miqyaer nar yawqgar navluf jawr nae, aqdui daefzir khawfni ghawqshaq naeqlaf mae laer jawrgeuf ma lawr. Yawqha navluf guiqlanq ma. พี่พัฒนาอยากเสริมอะไรไหมคะ Uqsirba narhaq laf-euq aqjeq nga aernar, heu nar-aq Kalizaq lafkhoer yasiq nya-eu พื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องราวพระคัมภีร์เนาะ เพราะว่า uqsirba aqnyir arzif maqaer, nyir heujeq beqlav maqaer aertaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali nae tafler-eu garkawv taef mya. Miqyaer-eu garkawv nae Miqyaer-aq bae-eu Miqyaer taef maqngeur. Nar aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nar, kakhof ghaq khawf aqyawf pyeuf nar, kakhof ghaq taef maqngeur, aqyawf jawrduq lavsav ler khawfni aqyawf pyeuf nar, nyir-aq beqlav nae aer-eu ngeur nar, aqyawf Yeqsur Kali-aq Miqyaer-aq yawqjeq nav siqnya jir-awr, yawqjeq nav janrnya jir-awr hawr nae, yawqgar navluf jawr-eu heu-aq Sanqpaq Yeqsur pyeuf nga laer lawr. Nar aqdui ha tsawrhaqzaq lawnmr yawqgar nav maqjawr nya lawr arlawr. Yawqjeq navluf laer maqsiq nya, yasiq tsawrganr loq-a siq, Miqyaer sharpov nmr ya ya sharpov-a siq. Aerkhawfni Yeqsur Kali nar aqmyanluf yawqjeq nav siqnya-awr, yawqjeq nav mrnya-awr, yawqgar navluf jawr mae. Nar shaqzanq keuvle ngae maqaer, teumirnae Yeqsur Kali-anr sharnya mae. Aqjeq keuvle teurle-awr nae, nawr laqkhaq caer ngae maqaer, nawr ngoer ngae maqaer, nawr shaqzanq keuvle ngae maqaer, Yeqsur Kali yawqgar navluf jawr mirnae, yawqjeq nav siqnya mirnae, nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu deuq khawf siqnya mae. Tsawrhaqzaq lawnmr khawfni-eu, ngar lawnmr khawf lawr, heugar jawr-eu smr ghaq-eu lafkhoer jawr-eu, nuima lafkhoer aqjeq noeqnmr laer maqsiq nya arlawr. Tsawrhaqzaq lawnmr nuima khoer maqgui dov nya. Aerkhawfni-aq, Miqyaer lawnmr yawqjeq navluf nawq-eu nuima anr-eu tiq hmq nae, nawr sharnoeq-eu tiq hmq nae siqnya jir mae. Teumirnae Miqyaer-aq aqjeq nga nar, Miqyaer-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav uqtaf, yawqgar navluf jawr nae nawq-anr yawqjawr navluf cawba nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mya de arlawr. เอาง่ายๆ คือพระเจ้าคือน่าทึ่งมากเลย คือ zanqler paq-aer maqzanqler paq-aer ghae nya nar teumirnae, ghawqmya pov noeqlar nya nga mirnae lawr. Uqsirba aerkeuv ma lawr ngar bae Sanqpaq Yeqsur mae pyawq pyawq nav heulof ghae arlof deuq yawr ni maqya jawrgar, yaerbof jawq laer kur mae aqler heu laer noeqlar nya laer lawr. Nar maqya siqnya-eu gar laer lawr. Nar mirtsaq-eu tiq mae maqsiq nya, armyav jav-anr maqsiq nar arlawr. Iqnan sharnoeq haw ngae, โดยเฉพาะ aqcawq siqnya-anr deuq ngar maqsiq nya nya le. Mirnae, คือ mirtsaq-eu siq-anr siqnya taq-aer siq, ngaq jawqlawr jawqlawr aqjeq pyeuflar luf nga laer taef-awq ni, คือ doe doe-aer maqhaw nya lawr ngaq bae nar, duq yawr ni khoer hmq tiqpawf maqanr nya nar teumirnae, ghawqmya pov gar mr cawq deuq nae gar mr taf khawf ni, nawr teu siqnya maqlaf laer lawr, ghawqmya pov bi narhaq lar khawf nya. Teumirnae Miqyaer-anr bae ciqcaev haw nar, aqjeq-aer smq smr hmq-aer dov taq nar, yawqjeq navluf siqnya Miqyaer, ghovshaw nya paq dur mya aqjox siqnya-eu jeq nga. คือ nawr nymq-mr sharnoeq haw le, sharnoeq haw le, ถ้าภาษาวัยรุ่น nar อีหยังวะ laer aerlar paq-aer khawf dur. aqjox siqnya nga laer lawr. Kuir yawjeq marjeq, ngamaf smr ghaq-eu nuinoeq maqsiq nya nya lawr. Nar siqnya ma laer aernar khoer arnav zanqler paq dur nya. Keuv bae awqshoe ba ngar hawluf aqjeq janr bar aqyawf nyaf taef aqjeq myanqler nae jawr nga teu laer noeq-eu lawr. Sanqbof-aq, aqyuif paqtaqna siqnya nga. Khoer arnav zanqler paq dur nga. Nymr sharnoeq awqshoe Miqyaer ngar jeq teu nav taef mq ngeur siqnya. Kuir yawqjeq nav siqnya. Nar aqjox yawqjeq nav siqnya gar aer ler teu laer sharnoeq ngae, ngaq nae aer tiq ghaq maqaer khof nya-eu yar. Nar teumirnae kuir zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf nga laer teumirnae aer geuf le. Kuir ardanqbae ngae aqjox-a laer siqnya-awr, tirciv mirtsaq heusiq aqjox ghae-a laer aqyawf maqbae minav siqnya ma. Aqni khawf nar teu lar-awr, kuir bae nar tov lawr siqnya nar beu maqkeuv keuv yawlaeq nyaef mawf-eu deuq bae mae lawr. Tov siqnya mar aqjeq par bae ngaq teu laer lawr yawjeq majeq. Aqdui nymq-mr khmq yo teu tiq mq jav lar luf nga mirtsaq heusiq-anr bae. Heu nar ngaq nuinoeq aer de. Yaerbof lafkhoer jir aerkeuv taq-euq khoer hmq baenae noeqkeuv lar nya nga bae panmaeq sanqbof lafkhoer lawr. Tir-aer saq-anr ngae nan aqjeq laer tanqpaq maqmawr kawr khoer dawq ngaeq nya laer aer mae lawr. Teu hmq bae ngaeqkeuv, teu hmq bae noeqkeuv haw ma nawq-a. Nar hawr ngae tsawrhaq noeqdov nya paq dur mae-aq, arni nymq-mr tsawrhaq noeqdov nya aqjeq mirnae nga nar, khmq yo teu dawq ngaeq-a nymq. Khmq yo teu tsawrhaq lof-aer arnavni durdur jeq nymq-mr paqter civ lamq nar luf nga lawr gheu ghae garnyae binyae mae-awr nawmaf mawr ma. Khoer taef maqngeur aqyawf khmq yo pyeuf-a. Khmq yo pyeuf khoer tsawrhaq shaqjir lof-aer janrmyanq naeq mae lawr yawqha mirnae lawr. Nar khoer taef maqngeur, naq-anr khawf ghawqmyani jav mae lawr. Nar khoer khmq yo garkawv tafler-awr nae yawmuiq muiq laer janrdov taq tiq mr mawr-a siq nga. Arsaq saqlar ngae khmq yo nae taef bi diqsaef jir mae tsawrhaq teu. Naq-anr heulof haw taq-euq aer ma. Haeq nawr sharnoeq haw, iqnymr tsawr khmq yo teu jawr nae hawjeq ghae lar nae ghawqmya ghaq guvluf nga tsawrhaq nymr. Aqjeq mir nga nar nae sawr paeq ba khmq yo teu aqjeq aer nga. Tsawrhaq-anr bae danqlar danqdanq ya khoer danqlar nga laer lawr khoer dzerdzaq-anr bae nae lawr. Gawr danqlar luf mae nymr yaq แบบโรงงาน tov lof ghae lawr. Nawr tsawrhaq teu myav myav-aer maqya mawr-a de. Tsawrhaq teu nar maqya mawr, keu nymr beu aqdui haq jawrgar beu teu nar maqlar-anr siq mirnae laer nga lawr. Jawr gawr tsawrhaq kawqsar daedae jawr yamawr-a. Nishawr paeq ba keuvlar nar kawqsar daedae jawr yamawr jeq mae. Awq nae par jawr jeq mae khmq yo nae taef caqkaq jir. Nymq-aer keuvle nar tanqpaq maqmawr kawr mawr keuvle nar beu tanqpaq maqmawr kawr mawr dawq ngaeq-awr, yawqha yawqha Miqyaer le laer aer-eu dovlar laer aer mae lawr. Nymq-anr jeq-a. Awqshoe nawq nae janrdov laf-a bar khoer yawcar nga de. Nar, nawr yawqha caev maqlaf. Yawqha laer caev maqlaf. AI nae bi caev maqlaf. Keu yawlaeq-a laer aer maqngeur-awr nymq aqdui haq zmq lof heu nar beu gawr aqdui haq yur nar hawjeq nae ir. Aer-awr nae khoer dawqtawvluf-aer heu aqbar mawrlar ni yurlaf nae aer nga. Aermawf geuf nawr beu nishawr paeq baf teu hmq bae nae hawkeuv nar aer ma. Haeq nymq-mr aqgeu jeq siqnya mawfnya jeq ja. Ngar hawqjanr ma de Google narhaq-ir, ChatGPT, Gemini, dawqlar, tiqpawf nav taef maqngeur jawrjanr nar ma. Tiqjeq maqjeq complex mawr-aer nar heu jeq laer kur-a. รู้หมด Heulof ghae nga ler aqjeq ghae-a teu. รู้หมด Nar teumirnae haeq teu hmq-a le nar nymq-mr aqjeq nga nar AI teu hmq Miqyaer lof-aer pyeuflar luf nga nar. Nar teumirnae or, aermawf geuf-a Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-euq nga laer aermawf geuf de-awr lawr. Nar nishawr paeq bar jaq arnavni pyeuflar paq nga-awr. Nar teumirnae maqaer nya luf nga teu. Maqaer nya luf-a heu nar ngaq-euq nuinoeq aer ma lawr. Kuir yawqjeq nav siqnya. Yawqjeq nav janrnya. Aqdui haq mawrdo heu tiq ghaq tiqjeq Yeqsur Kali-euq arsaer pyeuf mir-a tiq ghaq tiqjeq mr. Aer-awq Miqyaer yawqjeq nav janrnya jeq. Miqyaer yawqjeq nav janrnya jeq. Or, คิดยังไงก็คิดไม่ออก Aqjox noeq-awq maqnoeq dov nya, Miqyaer yawqjeq nav janrnya laer aer-eu taq. Kuir maqnoeq dui nya-awq lawr. Nar arsaq saq-aer hmq nar, gar navluf jawr Miqyaer teu hmq marjeq aqjox noeq dov nya paq gar. Kuir nuinoeq noeq-eu maqaer, siqnya maqaer hmq nawr arbar mawrlar mya aqduimaf bae nae. Aqdui haq jir nuinoeq baw mir-a lawr. Nuinoeq baw mir-a gawr haw nar jeq laer noeq-eu gar, khoer hmq mawr nar khoerjeq laer noeq, noeq nya mir-a teumirnae, nuinoeq noeq ngae heulof noeq siqnya-eu gar aer paq lawr laer lawr. Nar, siqnya khoer hmq jir nae-euq, khoer heulof-aer jeq nar siqnya, jeq nar janrnya, jawrnya-eu teu hmq nawr sharnoeq caer, tiqjawr-aer nae maqnoeq dov coer-aq. Heu ngar nar heugar jawr nga lawr, yaerdawq khawqnymr jawr nga, jawr-eu nawr khawf jawr. Nawr yawqgar yawqjawr nga laer maqaer nya beu, ngar yawqgar yawqjawr ma laer maqaer nya beu. Aerkhawf Miqyaer taq yawqgar navluf jawr nga. Nar jawr aer khoer tiq yamq lafkhoer taer jawr nga nar. Maqaer maqaer mae, aqjox-aer nae aqtirbav-aer paq maqsiq. Aerkhawf ni, ngar haiq laer noeqtaq-iq, nymr aqdui ha tiqjeq maqmawr lar nga, tiqjeq maqjav nga lawr laer maqnyaef tae nya. Hmq hmq baenae aer keuvle nar lawr, tuvlur khawf dur-eu jeq paq lawr. Ghawqmya pov noeq khoeq haw-aer ngar tuvlur khawf dur gar aer paq lawr, yawqgar navluf jawr. Aerkhawf ni noeqdmr noeqdmr nar laer ghae ma nar. Nawr Miqyaer maqngeur yawqjeq nan maqsiq nya tsaq mae nar. Keu yawqha nuinoeq-anr bae yawqha ya aer naeq nga. Nar teumirnae ghawqmya pov yawqjeq nan maqsiq-eu jeq maqsiq nya-eu jeq maqsiq nya nya, gawr jeq maqjanr nya-eu jeq maqjanr nya nya-eu jeq, maqmr maqsar nya laer, gawr yawqjeq nan maqmr nya maqsar nya gawr maer plaef ngar Miqyaer maqngeur laer lawr. Teu hmq baenae khawf ni dov-a mya. ไม่ได้ยินเสียงครับ เกิดอะไรขึ้นคะ Yawqghaq yawqjir ngeur mae-aq. ก็ได้ยินอยู่นะคะ Yawqghaq yawqjir ghae lawr maqsiq. มีใครไม่ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ก็ได้ยินอยู่นะ ก็อาจจะเบา แต่ก็ได้ยินอยู่นะคะ มือถือส่วนตัวได้ยินอยู่ ขออภัยด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเนาะ โอเค Maqgawr yawmuiq mya, yawawq-aer ngae nymrcif Miqyaer-anr bae ngaeqkeuv mya. Nar Miqyaer heughaq Yeqsur Kali-anr bae ngaeqkeuv luf mya. Ngar arcuiv paqyar aer keuv nar Miqyaer teugar aer keuv nar lawr, smq yur laer bir ma ngar. Aqda Miqyaer-euq yur laer lawr, smr tiq Miqyaer aer keuv luf mya lawr, Aqda Miqyaer-euq yur, Sanqpaq Yeqsur-euq yur laer nar, Yawshawr Saflar-euq yur laer keuv ma. Aerkhawf ni smr maqkawv tiq ghaq taef laer mae nar, teu hmq bae aqtirbav-aer nar parya-eu mae nar, aerkhawf ni heu hmq bae nae tirbav, Aqda Miqyaer-euq yur laer ngae tiqjawr, คือ Sanqpaq Yeqsur maqoe minav-euq khoer maeqshi-euq yur lawr. คือ Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq paq-anr bae dzoerle ma, tiqgar paw oe ma laer aer-eu ngeur nar, tiqgar taef-aer oe-aq, tiqgar taef-aer oe-aq. Khoer, เพราะว่า aqjeq, Miqyaer khoer jeq-anr bae heughaq-anr bae heugar mawrle-euq mae, yawjeq maqjeq uqshoe Morseq-anr bae keuv nga. Aqgeu deuq-anr bae khoer, Sirnav gawqjawq, Sirnav gawqjawq-anr bae mawrle-euq mae, Saqpaq Saeqghawf-anr bae mawrle-euq mae. Gar jav siq. Khoergawr mae, khoergawr mae laer aertaq maeq lawr. Saqdaeq-awr, Aqda Miqyaer khoerngae yamq-anr bae nae nar, khoergawr khoerghaq-anr, khoertsanr khoerngae yamq-anr, khoergawr bae jawrle nga, gawr bae oe nga, taqtsov-awr nae oe nga. Yamq bae, arbawq-eu ghanrcae khawfni oe nga lawr, yawf lawr miqdzaq lof-aer dovlar-awr nae, aerkhawf arpaf maqpuiv dzaq ni, heu nar Morseq mae-awr khoerjir nae-awr, gawr hawqmya tsanr mae nae mawrlar, khoergawr bae mawr-euq, khoergawr bae gawr dzoer-euq laer lawr. Yaqkov naeq-aer khoergawr dawq-euq laer maqsiq hawqmya jeq-anr mae lawr-awr. Keu Aqda Miqyaer-euq yur laer ma ngar teu hmq. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq yur, Sanqpaq Yeqsur-euq yur nar tsawrhaq nae tiq ghaq-anr taef maqngeur. Keu hawqmya ghaq nae tiqtsanr lafkhoer-anr bae nae jawrle-awr yawqjawr navluf jawrnaeq le-euq ghaq laer aer keuv ma. Heughaq nar beu Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf heujeq nga lawr. Nar nymr pov nar, Yawshawr Saflar-eu yur, Yawshawr Saflar nar maqmawr lar, maqmawr lar khawf yawqgar navluf jawr, yawqyaq navluf jawr, yawqjawr navluf jawr nga nar heughaq nar. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrmyanr tiq myanr jav Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Gawrtuq aqyawf khawf aqdui ha naeq-aer jawrle mae nar, aqyawf uqdav ler ngae tiqdawq ngaeq yaf, jeq laer ngaeq yaf. Awqsoer nar gawr aqyawf laeqhmq nuima laer ngaeq yaf mae. Yawshawr Saflar, Yawshawr Saflar bi oe ma laer, nawmaf nae aqmyanluf jawr nae cawba ghaq bi oe ma laer. Teumirnae nymq nar, Yawshawr Saflar-euq yur nga. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar aqgar jawrluf maqkaq, awqsoer nyir biflaf-aer, ngamaf naeq-aer heugar khawf jawr, nawmaf hawluf deuq naeq-aer jawr mae laer mirnae keu aqkar dawq nar, keu tiqjawr maqgaq haw deuq gaq nar, Miqyaer saflar aqdui nae jawr-eu lawr ni noeqlar nga lawr. Aerkhawf ni gawr car-iq toq dov-aer nar teumirnae, nawr hawr nae ngaq lafkhoer jawrlar maqbi jawrlar khoer nar iqtiq deuv nga lawr lawr. Nar teumirnae Yeqsur Kali-anr bae hageuf kar-eu, hageuf-awr lar aqyawf-anr bae nae, nawr hageuf dzoer maqdeuq-a. zif-eu. Hageuf jir maqjeq lawr. Ok. Aryuif baqtaq nar, tawrca maqnar lawrgawr aqdui haq dzawgeuf arcuiv ngaeq siq bawr. Nawmaf yangaeq maqlaq? Myanmyan ngae yangaeq maqlaq? Maqngaeq lor. Arlawq, nawr beu maqdan jeq. Tiqjawr maqya ngaeq haw, maqya lar-anr siq-awr. Tiqpov nar maqya ngaeq-a laq? Saqdaeq-awr hawr ngae mir-awq ghawqmyanr ni ngaeq ngaeq jawr-eu jeq. Ardanqbae ngae nae ngaeq laq? ก็ไม่เป็นไร คืนนี้ aqyuif baqtaq nar. Ok, arlawq, aqda lor nae jawrnan nga nan maeq-eu garkawv nae tafler nar, aqjeq garkawv nga nar, เป็นเรื่องที่ทุกคนก็กำลังเผชิญอยู่ แล้วก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องมีความเชื่อเยอะมาก เรื่องเกี่ยวกับ arsaq saq-eu aryamq garkawv lawr. เราอ่านด้วยกันก่อนไหม Arsaq saq-eu garkawv nae tiqkawv lof guilar taef-a maqte lawr. Heu nar, heu garkawv nar, ghawqmya dzer nae pyeuflar-euq garkawv hawr nae, maeqhu paw pyeuflar-euq garkawv khawf ngeur mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof gui-awr nae aqgeu kawr yaler nya dzawgeuf nya laer khoer ja ma arlawq. Ok. Arsaq saq-eu aryamq garkawv nae tiq nyiq smr tiq. Arsaq saq-eu aryamq ngae, jaqmyawf-anr maqtawv ler-aer maqcawq gur-ir ni guiqlanq dawqmaeq-awq. Nyiq. Shaqzanq keuvle-awr jaqmyawf lar ngae, yawmuiq-aer tser mr-awr jan kuirtof ciq-awq. Smr. Shaqdui dui-eu yamq jir ngae, Sanqpaq Yeqsur baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer-eu lafkhoer yaqkale-eu mae. Ok, arlawq, ngar mqtaer ya ngaeq nar, marmar dir laer aernar khawf ni-eu, smr hmq luf-anr tiqkawv lof-aer tawfler nya gar dur mir-a, nar yaler mir-a arlawq. Nar heugar การ aqjeq laer nga การสิ้นยุค laer aer nga lawr. Arsaq saq-euq aryamq garkawv nar, ghawqmya ghaq ghawqmya gar nymr aqjeq nga nar, yaerbof nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar jir-eu khawf jav, maeqhu paw ya pyeuflar nuf-eu deuq khawf jav nar, nymr pyeuflar nuf-eu khawf jav lawr, pyeuf nuf-eu hawr nae nymr pyeufluf-awr nae maeqhu paw ya pyeuflar-eu jeq byacaevni aertaq mae. Aqyuif aqnyir deuq, yaerbof aryamq lafkhoer shaqzanq ya keuvle mae. Yeqsur Kali ghofdaef le-eu tiqpov aqdir ha-anr bae nae kakhof le-eu nar lawr. Kakhof le-eu nar, Yeqsur Kali byacaevni aertaq maeq war, shaqzanq ghawqmya jeq ya tanqpuq mae de aer lawr. Nar nargawr gar maqaer, maeq-eu shuf-eu maqaer, nar aqjeq nga, Yeqsur Kali pyeuf-anr nae khawf ni-eu maeqbeuq khawf tsawrhaq jawr mae. Maqngeur nar yawshar tov khoer yawqjeq nav yawkuir pov, maqngeur nar gaq-eu jeq khoer byov jir, nuima yawqha nuima taer geuflar maqaer ghawqmya jeq aertaq. Teumirnae heugar bae nae dovlar ngae ghawqmya pov-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq, aqdir ha maqcawq guv-ir ni, maqcawq guv-ir ni, aqmyanluf Miqyaer-euq dawq khoer yamaeq nga arlawq. Nar, aqda saqlaq lor nae aer-eu ngeur sar, har maeq-eu jeq dovlar ngae, tiqjeqpaq dovlar ghae nar, yaerdawq-anr nae maqtafler-awr nae maqngeur nar khawf ni-eu khoer-aq maqngeur-a laer aqdir ha yasiq nya-awr nae, maeqhu paw daef ngae maqya cawq guv-ir ni lawr. Or, heughaq dovlar ngaq jer, heughaq Yeqsur Kali-a jer laer aqyawf ha nae maqtawfler ni lawr. Maqtawfler ni, maqcawq guv-ir ni, aqdir ha aqjeq ya janr nga aernar, yaerbof khoer yasiq nya nga. Yeqsur Kali heulof-aer aertaq maeq de, heughaq Yeqsur Kali heulof-aer heulof-aer maeqbeuq tsawrhaq nga de laer lawr, maqya jan nga de laer khawf ni yasiq nya nga arlawq nar. Nar aqcawq ha, aqdir ha bae maershuir shuir lar jeq ghawqmya jeq jav laer khawf aertaq mae. Nar teumirnae, aqdir ha ya tser mr haw nga, yawmuiq-aer ya tser mr haw-awr nae, jan lafkhoer kuirtof ya ciqpanq nga arlawq. Nar teumirnae, nar, shaqdui dui-eu aryamq heu jir ngae, Yeqsur Kali ghofdaef le-awr nae aqdir ha-anr jan tsawrhaq-anr bae nae sheuqlaf le nga arlawq nar, heugar bae nae aqjox maqsiq lawr, uqshoe nae aer-eu ngeur sar, mq khoertav ya jawr ler ngae, uqshoe laer ja tawf nar, arsaq saq aryamq heu keuvlar ler ngae, heujeq jir ngae lawr, โควิด khawf jir, aerkhawf pyeuf nmr nga siq lawr, aerkhawf noeq ngae ba ngeur sar, shir-eu lmqmr teunav nar maqpar jav nga lawr. โควิด garkawv nae shir-awq myav jeq jav haeq ircuf dzeurlaf ngae, heulof-aer danqle laer maqya shaq khawf ni ircuf nmr, nymrpov aryamq lafkhoer danqle danqle ya shaq. Aqnar Miqyaer janlar tsawrhaq khawf ni-eu, nymr lavpyav lavpyav Miqyaer-euq dawqkawq maqngaeq nya ni-awq ya shaq, maeq-eu shuf-eu khawf ya shaq, nar ghawqmya dzerdzaq-anr nae Khoer yawshar dovlar yawmuiq gharjeq AI lafmur yawqjeq nav dovlar yawqjeq navluf yawshar dovlar jir-eu heu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq yawqjeq navluf pyeuflar laer ghae-awr nae pyeuflar luf nga laer lawr, jawrlaf jeq pyeuflar luf-awr nymr-awr pyeuflar luf nga siq laer lawr. Nar, heu shaqyanq heu jir ngae Yeqsur Kali-eu kakhof le mae laer aertaq mae. Nar teumirnae aqnymr aryamq lafkhoer yawqghaq navluf lawr, aqjeq aer nga aernar, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf janr maqlaf arlawq. Nar teumirnae, nar Yeqsur Kali-anr hageuf lof-aer nawr nuijan aqjox-aer anrluf de. Nawr aqcawq maf aqdir ha baenae, aqjeq nga jaqmyawf myawf lar lor, heujeq kaq-euq dovlar lor, maqngeur nar khawfni heulof ngae tiqjawr, nawr heugar heujeq tawv ler nmr mir-a laf, maqngeur nar nawr Miqyaer-anr lafkhoer jawr zif nmr ma laf laer yawqha gharduq khawf bi caer mr haw mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha mq khoertav jawrler ngae tiqjawr aqdir ha jan tsawrhaq tiqkawv lof-aer mawrler mawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf lafkhoer ba mqtav mirkhanq-anr baenae tiqkawv lof-aer tanqjoe ler mawf-awr nae mawr mawf mir-a. Teumirnae jan lafkhoer Miqyaer-anr yaerbof lafkhoer jan-awq laer lawr. Nar Miqyaer-anr hageuf-awr nae Miqyaer bae yatanq sar-awr nae aqmyanluf Miqyaer nae aryamq bif-awq laer heughaq bif mawf mir-a arlawq. Ngar nar khawfni, jawrnar nav maeq nar khawfni, arsaq saq-eu yamq garkawv mae lawr. Maqtaeq deuvma 24-awr nae deuvyaq 1-awr nae 31 keuv-a lawr. Ardanq baepav lawr. Ngar nar naqba nyiq jawr geuf ma lawr. Shaqzanq keuvle-awr jaqmyawf myawflar ngae yawmuiq-aer caer ur-awr jan khoertof ciq-awq laer taq-a lawr. Heu aermawf nar, arsaq saq aryamq nar beu ya aer le nar, Yeqsur nyiq pov tiqpov ka-eu nyiq dov jav nga lawr. Heu nar ngaq ha bae aqda lor nae yawluiv luiv laer ja shaw naeq taq lawr. Ngaq ha ya aer nar ngaq ha maqni ya ngaeq jawr mae de-a lawr. Heudurni ardanq bae pov-aq yawf oeka jir ngaq yawr yaq lof-aer aerkhawfni nyiq pov tiqpov oeka ngae tiqjawr nyiq dov jav nga. Ardanq bae dov nar, uq-anr maqnawq taeq le ni, uq-anr maqnawq taeq le ni shir-awr, jan-anr nae shir-eu tsawrhaq mae. Aqyawf-anr jan deuq-anr aqyawf sheuqkhof nga. Sheuqkhof ngae tiqjawr nar heugar shaqzanq jeq keuvle nga. Shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, shaqzanq khoerjir-awr nae, nar aqyawf nyataf tiqpov nyataf tiqdov parya ka le nga. Heu nar mirtsaq-anr tiqtanr khof uvlanr le laer nga lawr. Mirnae aermawf nar, heugar shaqzanq keuvle ngae jaqmyawf maqtawv ler ni yawmuiq-aer caer ur nae jan khoertof ciq-awr nar, heugar heu nar yawmyaq pov ya aer le nar, shaqzanq keuvle ngae aqdui tiqjeq maqnoeq mawrnya mya lawr. Aqjeq mirnae nar, shaqzanq keuvle luf-eu baqda mirnae aqcawq-ir jeq maeq nar, heujeq jan, heujeq maeq nar heujeq jan. Khoermirnae aqdui khoerlof-aer maqya jan ni gharduq aqdui yasiq nya taq lor durni, aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf baqda mirnae aqdui tiqnan uqtav nymr yawjawr ler ma-aer lawr. Khoermirnae aqcawq maeq gar yawpaq-aer jaqmyawf-anr maqya tawv ler ni laer nga lawr. Jaqmyawf, aqcawq nae jaqmyawf myawf gar aqdui maqtawv ler ni, aqdui jarjiv yajiv nga lawr. Aqjeq mirnae nar Miqyaer yaerbof yaerdawq nae heu aqyawf ha aqjox maeq nya. Maqngeur nar heu yaerbof-anr maqtsaq nya. Maqngeur nar khawfni heu aqjox ghae ngeur nya laer nar, keq heu nar beu aqdui jaqmyawf-anr maqya tawv ler ni nar, jaqmyawf-anr maqtawv ler ni aqdui Yeqsur Kali-aq laer lawr, aqdui bae kakhof aqjox maeq laer lawr. Khoermirnae aqdui heu tiqjawr teugar caer mr aqjox nae taef-aer aqdui jan heu, aqdui khoertof ya ciqdov le nga laer lof-aer dzawgeuf ma lawr. Navkuvni ngaeq jir myav le. Aqgar ngaq nae dzawgeuf narkuvni naqba smr hu byav lawr. Saqdui dui-eu yanqjir ngae Sanqpaq Yeqsur-eu baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer-eu lafkhoer yaqkale-eu mae ngae tiqjawr. Aqjeq nga nar, shaqzanq jeq jir ngae lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar mirtsaq khoertav oeka ngae, jan-eu aqyawf-anr bae jan deuq taef-aer lawr. Aqyawf-anr jan deuq taef-aer sheuqkhof-awr nae Miqyaer nymr nae yajawr ler nga. Teumirnae nawr ngar aqgar dui baenae jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawfni ghaq bifnaeq mawf mya. Aqjeq laer ghaq bifnaeq mawf nga nar, Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf-eu deuq jawr nar khawfni lawr. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar lawr-iq, aqjeq nga nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya le laer dovlar jartaq mae lawr. Teumirnae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur baenae taef-aer hageuf-awr nae taef-aer Miqyaer mirkhanq bae yale ur-awr nae, nawr ngar Aqkar tiqnan Miqyaer mirkhanq bae nae tiqkawv laer le-anr ma laer laer jawrgeuf ma. Arsaq saq yamq garkawv nar teumirnae ตื่นเต้น aqda tsaqlaq lor gar nae nar, Maqtae sanqbof maeqjir keuv-a deuq 2028 deuv jav gar bae oeqdeuv dzaeq-anr nga siq lawr. Aer-awr ni tiqdeuv-anr bae nyiq jawr nyiq jawr maeq-a lawr yawf nar teumirnae yadawq nga siq. Aerkhawf ni heumyav nan heumyav jawr nar par dzaeq lar-eu nga-awr. ตื่นเต้น tir aqyawf khoer teu yurlaf-anr nae maeqlar gar lawr, khoerngae baqnae bimaeq mawf lawr nya keuv ghovshaw mawf mya lawr. Arsaq saq-eu yamq keuvle ngae nar, keuvlar shaw-iq mae laer aerluf-eu heu khawf ni, ghoe laer, ghawqmya pov narhaq dawq jav mae. Naeq ngar oe kar-aer, khoerngae baqnae nyiq par khof dzaeq-aer ngar myanr oe laer ngar teu laer khawf ni noeq lar mya lawr. Aerkhawf, aqcawq-aq aer nya-eu lawr. Haeq nymr ngae ngae jawrgar nae khawf oe paq lawr. Nar teumirnae, nar maqaer nya nga, aqgeu ngae yamq laer nar teumirnae, aqgar heu maeq ngae nan jir tiqpov paq aer teu naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur heugar jawr nga jer, heugar jawr nga jer laer aerlar khawf myavni jawr taef-a laer aer-a Sanqpaq Yeqsur. Oe dzeur-euq nga laer lawr, aqyawf gar oe aer khoer ardanq bae ngae nar, uqshoe aerkeuv mya de ha, mirtsaq khoertav bae nae oe-aq laer lawr. Khoernar yawryaq-euq shaevdzeuf laer aer nga, yawryaq shaevdzeuf nar nuinanq nuiyu anr lafkhoer Miqyaer pyeuf khawf tsawrhaq lof-aer pyeufle-awr nae ghawqmya jeq-eu heulof jawrle-euq gar aermawf geuf nga. Aer-awq nymr pov-aq maqngeur nga, dawrnaq-aer arlaqjaqshir lof-aer oe-a laer aer-eu ngeur nar, arlaqjaqshir teu-aq, yarsaq-euq awr jeq gar nae aqjeq laer paq nga, ภาษาไทย aqjeq laer zmq lawr le, เจ้าป่า ใช่ไหม เจ้าป่า laer zmq taq nga. เจ้าป่า laer nar beu, นักล่า lafkhoer gar nae ghawqmya kuiq ghaq yawkhav-awr nae baoq khav baoq jav-eu laer aermawf geuf nga lawr. Arlaqjaqshir nar nar teumirnae, aqgeu jeq laer, bawrtsanq jeq yaq-euq uqdzan, bawrtsanq jeq yaq-euq uqdzan aqni kawr daer yur kawr, nar aermawf geuf nar beu uqdzan pyeuf-awr nae laer aermawf geuf nga. Khoerngae nar yawryaq pyeuf-awr nuinanq nuiyu anr lafkhoer nymr pov nar arlaqjaqshir-awr khaqduq ni marjawv ni teugeuf ni ghae nae oe nga laer lawr. Khoer dzerdzaq-anr bae nae aermawf geuf nga nar teumirnae, arsaq saq yamq keuvlar ngae aer ma, Sanqpaq Yeqsur heugar jawr nga, heugar jawr nga laer heulof-aer khawf dovlar. Heu-aq ardanq bae taef-a siq laer aer nga tiqdawq. Nar-euq siqba aqnyir zif arcaev keuv nar beu, aqyawf oe ngae mqdmr-euq tiv-anr laer aer keuv mya lawr. Khoernar beu jan tsawrhaq hawr nae shirdzeur-euq deuq laer aermawf geuf nga. Nar khoerdeuq sheuq-awr nae aqter ghofdav ler nga yawf nar, teumirnae hawr ngae baq maqtser pav nya mirnae lawr. Heulof ya saq mya laer yawmir noeqguv lof hawr nya. Aerkhawf ni noeqguv maqloq nga nawr jan ngeur nar, jan ngeur nar nawr heugar saqsaq-anr maqpar ya jawr-a. Aerkhawf ni aqdir mar maqjan ngeur nar, kakhof jeq aqdir maqya ngeur nar, khoer siq khof byanni nawr heugar ya jawr nga mirtsaq heusiq-anr bae nae. Heugar nawr nawqtaeq luf-eu teugar bae, nawq-eu nuirbof jav tmq hmq-anr nar teumirnae heugar bae maqjawr mawf-eu nar, aer-awq khoer ngae yamq lafkhoer gurjir ni aqkawq-aq bif-a siq laer teu dzerdzaq-anr bae aer nga lawr. Yaerbof lafkhoer nar, aerkhawf khoer ngae yamq lafkhoer arnavni shaq-eu laer maqaer nya nga. Shirgar keuvni nyaeftaeq nya-eu tsawrhaq deuq taef-aer kakhof jeq ya nga nar, khoer ngae yamq lafkhoer shaqshaq jawr ma laf laer nga lawr. Nymq nae tser-eu lof-aer yamq pyeuf nga nar teumirnae, aqdir jan ma aernar khoer ngae yamq lafkhoer nae pyuq laer ghofdav ler nya nga. Aqdir haq Sanqpaq Yeqsur nae arnavni kawr-a laer aer keuv ngeur nar, teugar khoer ngae nan maeq gar keuv nar beu, yaerbof tiqdeuv jav mae lawr. Nymq-mr yaq khoerdeuq tanr cam luf mae, nawr noeqtaq nya ma. Kawr tir aqjeq lawqhaw le ngar maqnoeqtaq nya. Aer-awq ni, nanrma dovkhaeq paw myawf myawf-eu khoer laer aer nga. Nanrma gakhaeq paw-anr baenae byakeuv ir-eu lof-aer, haeq khoernav ni kawr nga. Nar ngar khoer nga nan zaqdeuq-anr baenae bi aernaeq khawf-eu, myavnuiv tiq taef. Yawjeq majeq kuv law law lafkhoer janrcuini jav gar miqdzaq tav laer tiqbyan shaw ngeur nar, arcuiv byalar byalar maqjav dur-awr, tiqpov taer tmq laer byalar mae nar teumirnae, nawr saernoeq-awr sher. Mirtsaq heusiq-anr nae kawr dzaeq dzaeq-eu jeq-aq yawshaef nga. Yawshaef de. Mirtsaq heusiq-anr nae kawr dzaeq dzaeq-eu jeq-aq yawshaef pyeuf. Nar teumirnae, nanrma dovkhaeq paw nae urpav nanrma gakhaeq paw ghae myawf myawf ngae pmq laer myav nar barkeuv myav khof ir lof khoernav ni kawr nga nar. Teumirnae, or Sanqpaq Yeqsur gawr jawr-eu nga jer laf, mqpar ngeur myav mqpar ngeur myav tanq ma. Teunav nar aergaq aergaq jawr mqpar dan jeq ba. Nar tiqdawq paer taq nar, kuir yawqghaq navluf yamawr-a laer heu tiqdawq nawq anr laf lawr. Nar, heugar jawr nga aernar taq jan, lafbui mirkhanq-anr khawf ngeur, lavsiv-a, paqlav mirkhanq teudeuq aer ma ghawqmyani jawr nga, ngar Sanqpaq Yeqsur le laer aer myawf tawv jawr-aq jawrgeuf-anr, aqyawf-anr zaqlanr jir jawr nga de nawq. Nar teumirnae, ngar nmr maqjan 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 laer, Tov lor khawf aer nya-eu paq lawr, nymq-mr keuvni beu lawr lawr. Yawjeq majeq ngar nar ตัวอย่าง-anr baenae paryaw nar beu โควิด garkawv taf lawr nae aer ma lawr. Nar vaccine nae cawv nga lawr. Maqcawv nar oer jeq lof ghae jeq yashir jeq. Kawrkawr aqcaf tav-aer par gharjawr sar maqdov mir-aer shir khawf ngeur nga lawr ngeur beu. Aer-awq lof maqcawv nar heulof gawr maqir nya heujeq maqjanr nya ghawqmya jeq pyeuf-aer mae lawr nawr maqcawv ma. Nawr cawv ma jeq. Nawr nyiq เข็ม cawv-awr nawr jeq-awr. Ngar jeq maqcawv-a. สุดท้าย ngar jeq aqcawq yaer-anr nya gar maqbi le-anr ya. Maqle-anr nya de taq mirkhanq arnav เคร่ง bi de. Hawr ngae yamq lafkhoer dawq nga dawq ma-aer jav ghawqmya jeq jav khoer-awr. Ghawqmya jeq jav khoer. Hawr ngae yamq lafkhoer nawmaf ma mirkhanq jawr siqbof-awr jav mae nawmaf dov gar. Tov jav mae. Aqyawf gar yawf ir-eu khawf maqloq mirnae-awr. Seven deuq maqbi lar-anr keuvlar-euq lof ngaq ha-anr baenae. Seven deuq maqbi le-anr keuvlar-euq toq khoer maqjav mirnae lawr. Kuir cawv dzeur maeq le khoer maqjav mirnae narni sawr paeq baf aqdir ha laer noeqkeuv lar mae lawr. Uqduq aqgeu paw laer, aqgeu paw laer armar paw-awr. Uqduq heugar bae armar paw hawr nae, heugar armar paw laer-awr tiqbaef fanq ciq mae lawr. Khoer maqjav nar aqdir ha tiqjeq maqjanr dzaq maqjanr dawr nya lar pyeuflar mae lawr kof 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 khoermawr lawr ni taq mae. Ngar nmr maqjanr maqjanr laer noeq mya nymq-a-awr. Narni sawr paeq baf-awr lof ghae nar jeq jawr. Seven deuq bi le-anr taflar maqbi oe lawr maqjanr nar, heulof arbar khoer mq pyeuf-eu jeq nga laer noeq nya nga. Sharnoeq haw maqngeur, hawjeq nya laer lawr. Heulof ghae mae laer jir ngar jir maqaer caev-aer khawf ni, arbar khoerbar pyeufluf-aer dur nya laer noeq le. คือแบบ ที่จริง ghawqmya jeq aer-a lawr teu garkawv โควิด garkawv-anr tafler-awr nae nar-aer khawf ni, myaqmyaq ni nar beu nargawr gawr ma laer aertaq-awr nae mirtsaq doe mirkhanq doe ni heulof pyeuflar mae lawr. Yaerbof lafkhoer khawf aertaq heulof-aer pyeuflar ngeur nar, oe yaq tsaqlar maeq de khawf taq-awq de lawr. Nar bymrlaf-awq khof lof-aer mirluf luf-eu teu nar nar mawr haw nya nga. Aqdui haq cancaev ngae ngae yawner yawner jav mae lawr. Nymq-mr ghawqdanr taq ghofler haw nan yawner yawner jav mae. Mirluf luf-euq mirnae mirbyav byav taq-euq khoer lawr. Yawma nar teumirnae ngar daefzir nae maqmur haw nya khoer ngae, heu navmaqtser khawfni jav-euq paq lawr. Aerkhawf ngaq daefzir nmr heupov lof-aer mr maqmur haw-eu ya. Ok. Gar heumya nar jir-euq mya. Gar ngamaf khawfni jir ma de lawr saq ma. Nymq-mr aqnyir biflaf haw, aqnyir zif aerlof nar nganyaf tiqjawr heulof maqjawr mir haw siq laer aermawf luf nga lawr. Bae pyawq-anr bae nae khawf nar. Ok ma nymq-mr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf tiqjeq maqjav nga. Aerkhawf ni yaerdawq khawf nymq gharduq guiqlanq sharcaw nga lawr-awr dawqmuiq dawqsar maqdov yawr mya. Aerkhawf ni nymq-mr maqgar lar-euq nga. Gar maqgar lar. Mq-eu nmr mirnan jawr-awr nae hmq nan jawr mar-eu jeq keuvle-eu maqsiq-a. Ok, aqnyir biflaf nae guiqlanq shar nae arsaq saq-ir ma de-awr. Daqmiq-anr guiqlanq huiqma haeq nawr ngamaf nae jawr nae, ngamaf yangaq yatur gar nawr siqnaq mirnae guiqlanq huiqma. Daqmiq-awr haiq-eu taef maqngeur ni, gar lavpaq nae hawqlof deuq-eu khawfni nawr aqyawfmaf jawrgeuf nya-awr nae haeq, aqyawfmaf ni-ir taef khawfni nawr yawmuiq paq-aer yawmuiq nae saef nar nawr jir nae siqnaq siq. Haiq-eu taef maqngeur gar, yaerdawq khawf nymr bae jawr-eu zaqdeuq maqaer, jawrnar deuq maqaer, yaerbof jeq deuq maqaer, Daqmiq-awr nawr yawmuiq jawrshar dov-awr nae, aqyawf nawr yawf Daqmiq-awr nawr haeq nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq siq lawr. Haiq-eu taef maqngeur ni nymrcif lafkhoer khawfni guiqlanq huiqmya. Haeq ngaq ha maqgar nae ya ir ka-awr nae, yaghawq ngae jawr, yawqyawq ka ngae jawr keuvni Miqyaer nawr jawr nae bar siqnaq siq. Haeq nuishawq nawr mq byalar ngae keuvni nawr ngamaf nae jawr nae siqnaeq laf laer shar-euq tawvluf Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma de nawnyaf jir ni de yawmya mya laejae-awq. Ok. Mar-iq, heugar nae nar ghawq ir ma aerlawr yawqha navluf uqcif yawmuiq nar, nawmaf jir uqcif yawmuiq de aerlawr yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf. Miqyaer bosav de. Ngaq daefzir mirtsaq saqdaq pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdaq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, Yawshawr hawr geu dzawr geu ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir lavcanr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni aqcawq hawr geu ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq-eu daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-eu daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae.